آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ya rabbi, d zĩnda laafɩ, d bõosda Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yik d laafɩ. Dũni musib namba, ya rabbi, Wẽnna zãag ne do. Laasr musiba, Wẽnna zãag ne do. A yiibã neema, ya rabbi, Wẽnna tak n kõ do. D waangã la d zĩndgã ned woo ned sẽn waka n tara tʋlsem, ya rabbi, Wẽnna maneg fãa gilli. Zu-loees wo zu-loees sẽn wa n be ned ning fãa gill kɛpɛ, Wẽnna yik zu-loeesã n basa. D basd zagsã n basd zĩ-zĩidsã n waka d bõosda Wẽnda, Wẽnna wa n lebs y fãa laafɩ. Bũmb ning sẽn pa paam yaa y waangã, ya rabbi, y lebgra, Wẽnna kɩt tɩ bũmba fʋɩ ra paam ye. Wẽnna kɩt tɩ y lebg ne yel-sõma wɩsg n kuli. Wẽnna kɩt tɩ d wa sãeg taaba a ne zunub namb yaafa. Wẽnna kɩt tɩ d wa wilg taaba a ne neemã wɩsg paango Wẽnnaam nengẽ. Salli ala rasul. Rũndã Wẽnnaam sãn saka d bɩ yaooma sulasai tɩ boond tɩ mardi, yaa talaat daar la rũndã lagem ne Wẽnnaam sõngre. Rũndã yaa le 2, troisième mois, l'an 2021, tẽngã yoor sẽn boonde tɩ Medon. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wẽnna med zagsã, Wẽnna med mensã, Wẽnna med zamana. Salli ala rasul. Côte d'Ivoire tournée wã yaa beene la d ket n be 2021 wã pʋga. Sʋɩtaan pa sõma d bõosda Wẽnda, Wẽnna zãagd ne zĩndgã nin-karengã d sɩnga ne Wẽnnaam yʋʋra albarkɛ. Wẽnnaam la naab ning sẽn sɩnga fãa, wẽn-kãngã na n wa saa fãa. Yɛl wɩsg meng dezã n sayame n looge. Sã n yaa yʋʋr rãmba, yʋʋr rãmb wɩsg laoogame. Sã n leb yaa sɩlem dãmba, sɩlem dãmb wɩsg laoogame. Sã n leb n yaa naam me, neb zĩndame n yɩ nambs wɩsg n looge. Sẽn leb n ket n tɩ fo nee wã me fãa gilli, fo wẽnd paam n dɩka alkaool yetɩ fãa na n sayame. Bala yɛɛla alqur'ana pʋgẽ tɩ kullu man alayha fanin. Bũmb woo bũmb sẽn be tẽn-gãngã zug fãa gill kɛpɩ na n sayame. Bũmb ning sẽn wat n kelle yabga wajhu rabbika, Wẽnnaam zaata n na n pa, zul jalali wal ikram, wẽn-kãngã zaata n na n wa pa. Nabiyaama Mohamad sõlgã wã poore pʋʋsa fãa ne mabiir pʋʋsem. Yaa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. D na n yeta tao n pʋʋsd karen-saam namba ne seek nambã, la d pʋʋsd limamsã fãa gilli, la d pʋʋsd zend namba fãa ne zend fɩɩ namba fãa, la d ma namba gilli, la rapa gilli, n pʋʋs wat woo wat sẽn zẽka naoorẽ n be vʋɩɩgã pʋgẽ ka. D sẽn ne bũmb ning la d mi bũmb ninga wan-kãngã pʋgẽ tɩ f be zãm-kãngã pʋgẽ yẽ mikdame tɩ f pẽe ne zu-noogo. Sã n pa zu-noog pẽnelem a yel n paam zãm-kãngã buud pʋgẽ zĩnd yaa toogo. M sã n yet zãm-kãngã neb nins sẽn zĩ wã fãa pa nebã waooglmã la yelle, qualité wã la yella. Bala sẽn zĩ wã fãa yaa ned fãa sẽn tar tʋlsem ne a nia sõngo n data to ne neerɛ, n data to ne sõma, n dat a to fãa n tɩlgrɛ. Yaa sabab kãngã la sẽn zĩnigd ka wã. Neb nins sẽn baoolba a nia ya woto, bʋ sẽn boond neb ninsã a nia ya woto, neb nins sẽn zĩ n kelgd wã me a nia ya woto. Rɩl zãm-kãngã buud tũusdame. Zãma wã tara albarka, ya rabbi, Wẽnna paas zãma wã barka. Na n yɛ tao-tao n pʋʋsd nanambsã, d taood dãmbã n yɛ rog mika nanambsɛ Opia François, d maanda la doos wɩsgo ne zaam n sugri, la d leb n pʋʋsd naabã la d noorã wĩ-takda Rene Saidu, maanda doos Wẽnnaam yĩnga, a nabiyaamã yĩnga, la d pʋʋsd sous-préfet wã taoor soaba, yaa d kʋmanda wã préfet wã maanda doose Dabila Kwasi. Zabrã d pɩʋʋga d nengẽ n pʋʋsba, pɩʋʋga b nengẽ n pʋʋsba tɩ b kos doose yetɩ d sã n wa zĩnd bɩ d taas zãma tɩ b maan tẽngã daooga, tɩ tẽngã barka kẽng taoorɛ, tẽngã neemã wã kẽng taoorɛ, zamaana neemã kẽng taoorɛ, zamaana ne buiida laafɩ kẽng taoorɛ. Rɩle d maanda doose, d le kota yãmb me tɩ y maan doos n togl tẽngã la y maan doos n togl yẽnda mengã me. D pʋʋsda d limam kãsengã, imam Maɩga, maanda doos Wẽnnaam yĩnga yeelame n ta voyaazame, baoosda Wẽnda, Wẽnna wa n lebga laafɩ n wa mik karemba laafɩ ta a yĩsã ya pʋgẽ, a yĩsã n pa tar laafɩ. D baoosda Wẽnda, yaa rabbi, Wẽnna kõ laafɩ, yaa rabbi, Wẽnna kõ laafɩ, Wẽnna basa yĩsã laafɩ. Naab ning sẽn na tɩbsã nabila Ayuba, yaa rabbi, Wẽnna tɩbsã bãasã, Wẽnna paasa yĩsã laafɩ, Wẽnd la zãma albarka baa ned fãa walma noor n yet Wẽnna tɩ p limaamã n kõ laafɩ. Mikdame tɩ baa nebã fãa sã n pʋʋm, Wẽnnaam wʋmdame, Wẽnnaam na n tɩbsame ned fãa sã n maan rɩlla yɩta sõma. D sã n yɩ beene, d pʋʋsda d imam Sawadgo Abduraman, aha, yẽna soaba la sẽn voyaazã. D gũnugã la ne Wẽnda, yaa rabbi, Wẽnna wa ne laafɩ wa mi karemba me fãa gill kɛpɩ laafɩ. D sã n yɩ beene, zãma wã pʋʋsg yaa wazib nedo. D pʋʋsda zen namba Kirakoya Musa n paasa a mabiiga la a zao Zorome Ayuba, ned karen-saam namba fãa gilli bãmb n tall nin-kẽembã tʋm-tʋmdɛ n wa mikd tẽngã yembr wã badaare n togs tʋlsmã tɩ Wẽnnaam sãn sakɛ b ra bʋyame n bʋ nonglem woto tɩ d sã n tõog bɩ d sã n tɩ d sõs ne taaba. La mikame tɩ yaa wa yãmb sẽn ne wã, programme namba mi n dɩkame n paam n kõ nebã rasem namba sã n yet f na n dɩk ned tẽng ning daar n na n lebs n programme tẽngã to a yɩta nang ne fãa gilli. Rɩla n kɩt tɩ organisateur namba ra sõs ne taaba tɩ b ra tar taab kibare wa bɩk tɩ rũndã tõyame tɩ d wa zĩnd ne taab ba yam minitã wãna tɩ d sõs ne taaba. Sabab kãngã la Wẽnnaam sẽn sõngẽ b sẽn dɩk alkaoor ninga yẽ pidsg la woto. D baoosda Wẽnda, Wẽnna kõda yel-sõma, Wẽnna maand fãa gill kɛpɩ gũudum. Zell namb sẽn yɩ ning b essence namba la b tall kẽna poussière namba pʋgẽ. Ned woo ned fãa gill kɛpɩ yik tɩ sũurã noome pagba rapa. Wẽnna koe sũ-noogrã yel-sõmde, Wẽnna koe sũ-noogrã yel-sõmde, Wẽnna koe sũ-noogrã yel-sõmde. Ned tõe n kɩremda woto daa ninga tɩ tẽn-kõmb kɩremda woto daa ninga tɩ seek bed n wate d me yã woto la karen-biiga ga rɩɩb n kẽed tẽngã tɩ zen namba ne nin-kẽemsã ne pʋg-yãansã la pagba fãa yik n kɩdemdẽ tɩ rũmsã kẽer meng bʋʋsã ne piisã meng lagm n kɩdemdẽ n pa mi bãmb mengã sẽn teesd zĩig ninga yaa wã yaa yel-sõlemã dɛ. La d baoosda Wẽnda seek namba wa wʋl yel-sõm buud Wẽnna kõya nabiyaam namba wa wʋl yel-sõmd buudo, yaa rabbi, Wẽnna tak n kõya, Wẽnd la alqur'an albarke, Wẽnna paas tẽngã neema, ya rabbi, Wẽnna paas tẽngã barke. Salli ala rasul. D sã n yɩ beene, d na n pʋʋsa Zamiyato Ansarudin Islamia wã ne lislaamda sula fãa gill kɛpɩ. D pʋʋsdbame maand b doose la d pʋʋsd d sécurité wã fãa gilli depuis gendarmerie la zẽng sẽn pa bãmba fãa n yaa yʋng la wĩndgo n na yel n tɩ zamaana kẽng taoorɛ, ya rabbi, Wẽnna paas b pãnga, Wẽnna paas b gũudum. Sula fãa gill kɛpɩ d pʋʋsame, a Tijaniya, Gadiriya, a Ansoriya, a Naksabandiya fãa gill kɛpɩ. Fo a yaa tɩ dũni wã kẽngd taoorã fãa yaa sula sẽn waoogã yĩnga, yaa rɩla kɩt tɩ dũni wã noomẽ wã tɩ Amɛrk bɛ be, France bɛ be, zẽng sẽn pa rɩ bɛ be, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Mali, Salamata, Fatmata, Bintu, Zakaria, Usmana wa fãa y sula wʋsã sõma tɩ tẽnsã fãa y toor toore, yaa rɩla n kɩt tɩ dũni wã noomẽ wã. La ka sã n yaa tẽ yãng tãong n be dũni wã fãa gilli pa yɩt noode, sã n yaa ne yãng tãong n be dũni wã pʋgẽ, dũni wã pa yɩt noog ye, la sã n lagem woto yaa noogo. Wa inna akramakum inda Allahi attaqakum. La sẽn tʋg n pẽ ne Wẽnd n noom Wẽnnaam n tʋ yɩɩda yaa ned ning sẽn zaot Wẽnd n tʋ yɩɩda. Haya zamaan nambã põsa taab ne wẽn-zoɛɛga, tẽnsã põsa taab ne wẽn-zoɛɛga, pagabã põsa taab ne wẽn-zoɛɛga, yʋɩs n yaa Mohamad nambã põsa taab ne wẽn-zoɛɛga, pa yʋʋr n yɩnde sẽn tʋ yɩɩd n yaa sõmo yaa põs taab ne Wẽnnaamã zoɛɛga. Ya rabbi, wẽnna kɩ tɩ d yɩ wẽn-zoatba goamã mengã sẽn be b rũndã wã yaa rɩsg la d na n tẽ taaba tɩ Wẽnnaam sãn sake. D sã n yɩɩre Bahaudine. Sarafuddina a Sayid Sharif Usman Madan Haidara ne Sharif namba fãa gill kɛpɛ sẽn vʋɩ Wẽnna paas barke sẽn dãnga b maan kaalem ya Rabbi Wẽnna yaafba salli ala rasul zĩndgã sababa la d sẽn togs yã ay pa bũmba to yaa d yik n gilgi mabiisã nengẽ baood mi n baoondame baa yaa ne yɛng n bool Côte d'Ivoire ka tɩ yaa nebã yiibu tɩ yaa nebã tãabo b sã n wilg b sũ-noogɔ n yet tɩ b ratame tɩ d mi n peoog Côte d'Ivoire sagl taab ne manegre b ratame tɩ d yã taaba yaa wajib ne do tɩ d yik n kẽ Côte d'Ivoire tɩ ned ning sẽn tara tʋlsem fãa d pa tõe n ta ned fãa zak zake la d sẽn tõog n maan tɛka tɩ Wẽnnaam sekd ne rɩlla. Donc sabab kãngã la d sẽn kɛt Côte d'Ivoire baa yaa ned a yella sababa tɩ d kɛka pa ne yẽ soaba a yembr yĩnga la d kɛka ye yaa wa boola sẽn boola tõe tɩ yaa ne yɛng la sababa n bool tɩ d wa tẽn-kãngã me do la mikdame tɩ yaa nebã fãa gill kɛp yĩnga la d sẽn wa wã faamda sõma a soaba me sẽn wat n boond wã paa menga yembr yĩng dɛ sã n yaa f menga f yembr yĩnga f sẽn déplace wa tɩ d yã taaba la d pʋʋs taaba yaa pa sala nimb me maanda woto wɛ rɩ me maanda tẽns kẽerɛ neb kẽer maanda rɩlla sãn déplace wa paam n kelg wala tẽn-kãngã ay pa le pak yẽ nɛɛse baa yẽnda menga pʋr n tar tõog menga sẽn tõe tɩ tʋg maan tẽngã to ay yẽ sẽn wa wa pidame la nimb sã n wa tʋg n bãng neer ninga a ratame n t'a zak rẽmb paam t'a tẽng rẽmb paam t'a buud paam nebã yã beede pa yembre. Donc yaa sabab kãngã la sẽn zĩnigd woto wã koɛɛgã sẽn leb n sek n taɩ fãa wã had sẽn zĩ la yaa d zĩnd n yã taab ka ye pa wa zu la tõe n maan rũndã n togs bũmb ning yãmb sẽn da pa wʋm ye la had sã n zĩnd n yã taaba nimb kao sẽn yaa to tɩ d lagm zĩnd woto tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga Wẽnnaam manesda yɛl wɩsgo la zĩndgã pʋgẽ me d na n tẽega taaba Wẽnd raabo ne tɩ tʋʋm sẽn date la d gɩdg taaba n yi bũmb ning sẽn pa sõma la d sagd taaba ne bũmb ning sẽn yaa sõma tɩ nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a waangã billa rɩlla nabiyaamã Mohamad sa sallam depuis yʋʋm 40 poore Wẽnd boyame tɩ nabiyaam Mohamadu a zʋgda yɩ sõma yʋʋm 40 pʋgẽ a ra pa nabiyaamã ye a ra pa tʋm-tʋʋma ye tɩ mak rãmbã baoondɛ tɩ asadigu la amin Mohamad sɩd soaba n yaa basem yam sõma baa neb sã n zĩi tɩ yaa sõsg zĩiga b sakame n digsd b teedã n tʋgd n bobnd ne nabiyaamã Mohamadu. Mohamadu reegem teedã n gũ tɩ m ta kalam waabo Mohamadu reegem teedã n gũusi tɩ m kẽng kalam waabo Mohamadu get m teedã tɩ m kẽng kalam waabo tɩ b pʋr n baoonda Mohamad t'a yaa sɩd soaba n yaa basem yam soaba rɩta a pa nabiyaamã ye rɩ tɩ Wẽnnaam pa tʋma ye yʋʋm 40 poore la nabiyaam Mohamad sãn ne yʋʋm 40 na n ta wã nabiyaam nongame n welgd n tʋgd n zĩ a yembre sõsda n kẽed tãensã weta pʋgẽ n tagsde a tãn bɛd-bɛd kãensã naab ning n naan yã wã tɩ yalen-kãngã yaa naab ning n tʋm yã wã saasã sẽn zẽk woto wã yaa naab ning n zẽka woto la naabã yaa Allah nabiyaam da tagsda wãnda t'a me kẽngd gaar Hira longẽ wã n tõe n zã rasmã tãab rɩɩbo rasmã yiib rɩɩbo rasmã naas rɩɩbo yaa pʋgẽ beene mosã la Wẽnnaam sẽn ges nabiyaam Mohamad sũurã mik tɩ sũurã yaa sõma tɩ Wẽnnaam na n tʋma malɛka Jibrila t'a wa wilga ikra t'a Jibril na n wilga Mohamad ikra gomda koeegr yĩnga a Jibril sẽn mobgɛ n lebg n wilga n talla n talla wã a sẽn wa n bas nabiyaam Mohamad rigdame t'a yik n lebg n kuli a sẽn kula yaa waoodɔ t'a baoola pagã Khadija yala Khadija zammiluni zammiluni rɩta zoa n bao zĩig n gã yã a bao zĩig n gã yã n baoola paga tɩ bao fuugã b sẽn wa pidma bao fuugã b sẽn wa pidma tɩ waoodɔ zammiluni wa n pilima tɩ waoodɔ faamda sõma wao kãngã sẽn wa n kolg weoog bilfu gomd koeegr yĩnga la Wẽnnaam sẽn tʋma malɛka Jibrila t'a wa yɛɛla Mohamadu fũ tɩ pilb kae koe ra pil fu b sẽn gãandrɛ yaa ayuha lmuzammilu nabiyaam sẽn da boond n maan tɩ zammiluni wã rɩlla meng wa n lebg nabiyaam Mohamad yʋʋrɛ tɩ Wẽnnaam moon n baoole yaa ayuha lmuzammilu yaa foomã fũ gob pinda gob iki ragãandrɛ fa anzir bugs wagda wa tɩ bugum n be be gom Mohamad yiki fa anzir bugs lagm n taa dẽmba tɩ b sã n pa tuubi bugumi. Bõmb Mohamad wiki fa anzir bugs neb nins sẽn yaa b rog wɛlsdbã tɩ b sã n pa tuub n pɛs n base bugum la b kẽeda. Ya ayuha almuzammilu qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyabaka fa dahir n tall n teese depuis nabiyaam Mohamad sẽn yik rɩla daare hal t'a tʋg n gãanda ya bẽkẽ ya zɩhaad wo zɩhaade, wilgr wo wilgri, gidgr wo gidgrɛ, tɩ beemã yik n yals yã tɩ nabiyaam Mohamad kell yalsã zug hal tɩ wa tʋg n sa. Rɩla n kɩt lislaam da fãag n ta tõnd nengẽ ka rɩl lislaam da bĩna meng zugrã sẽn zĩ wã. Ned sã n belg f tɩ yel-kãngã buud pa sõma, yɛl soab tɩ pʋ-yagbo yã wa yɩɩda pʋʋsgo wãnda, yɩɩda no-loeere, a yɩɩda zak yãkre, a yɩɩda hegiinde. Bal wãnda la wa zʋa, wãnda na n wilg fu, wãnda segdmã yel-kãngã pa segde. Baa mam neng n kaam sã n pa pʋg pʋʋsg noor yeele fo woma pʋʋsga yelle mora to noore tɩ ya waazu wala zikrullahi akbaru wallahu yalamu ma tasnaun. Wẽnnaam yʋʋra tẽegrã n bedem n tɩ yɩd bũmb fãa, waazu wã bedem n tɩ yɩd bũmb fãa, tɩ Wẽnnaam me ya bũmb ning fãa gil kɛpd sẽn tʋʋmda. Ya rabbi, wẽna baasd neere rɩl sẽn diga billa wã yõod wɩsgda yaa pʋgẽ fo ya pag tɩ f yaa raowa ned fãa n tar tʋlsem fãa, wallahi tags n wilg wẽnde. Bala maam n yɛɛd n sõor wɩsgo baa yaa ned la f tʋg n sõngẽ n me lalga f sã n wa loogdẽ, a soaba sã n pa tar bũmb n na n kõ fo, a yetame tɩ zagla Wẽnda yao f yel sõma la tʋʋm-kãngã yaa Wẽnnaam yĩng tʋʋmde, tɩ Wẽnnaam me yeele ned wo ned sẽn wa n tʋm Wẽnnaam yĩnga, Wẽnnaam na tʋm n kõ fo a yẽ mengã yĩnga. Wãnda pa mam dɩll koe, waazu kãngã pa mam dɩlle yaa la rɩla waazuã yaa Wẽnnaam yĩng la maanda yãmb sẽn wa n kelgd wã yaa Wẽnnaam yĩnga. Yaood sã n be be n tõe n yao ned neere, Wẽnnaam yaooda yel-kãngã pʋgẽ neere. Ad zems min sẽn yãkã d baoosda Wẽnda, Wẽnda leds milliard namb la million n baa zĩigẽ wã. Wẽnd ra basa zĩigã vɩʋg la ye depuis zaabrã me d sẽn kẽ ka neb wɩsg wa yame n kos doose, kẽerb wa ya ne rɩ-namba, tɩ kẽerb wa ne boisson namba, kẽerb wa ne ligdi, kẽerb wa ne zẽng sẽn pa rɩla tɩ b maan b doose n taka menga n yiisi b ne Wẽnnaam tɩ n soka. Bala Wẽnde yetɩ d yãk zak n kõ la zak sã n yãka pa gilgd n baood Wẽnnaam zak n na n tɩ kõ ye, pa baood Wẽnnaam biig n na n tɩ kõ ye, pa Wẽnd n tar pag tɩ f na n tɩ kõ ye, pa yaa yãk zaka n kõ ned bɩ Wẽnd sẽn maan tɩ tõnd me yaa nebã sã n maand neere, Wẽnnaam yaood la neere. Baa tɩ tõnd me ned n da sã n pa pidi, Wẽnd na yao me neere. Donc d baoosda Wẽnda, Wẽnda yao neere tɩ seke sẽn yaa b rogem datbã yãmb na kõb rogmã ning barkẽ neb nins yab maar namba Wẽnda tɩpɛ sẽn tar b rogmã, Wẽnda kell n paas barkɛ. Solli ala rasul rɩl zĩndgã billa wãnda yaa tẽ taaba ne Wẽnnaam dɩlla tẽegrã nafda bũmb namba la d sagl taaba ne manegre, la d leb n gɩdg taaba n yɩl wẽnd maaneg pʋgẽ, la d maan taab doosi tʋʋmda la wãnda. Rabbi, d zĩnda laafɩ, d baoosda Wẽnda, Wẽnda yikd laafɩ. Mosã suratu Sofi bela d rat n kẽnd taab bilfu ne Wẽnnaam sẽn yeele a nam n wagl zẽkɛ Wẽnd goama ne mumin namba kõmba maana y bʋʋr bilf bilf maana sugri tɩ Wẽnnaam sã n sak rikda bõs bõsa Wẽnd goama suratu Sofi pʋga. Bala d gomd tɩ tẽegrã nafda mumin nambã nim-sãmbdame tẽndã sã n paam n be lislaam dat yɩɩda pʋgẽ sa ay sɛkem la Wẽnnaam pa bakɛ daa ninga alqur'ana pʋgẽ. Wẽnnaam baoondame yetɩ ya ayuha nnasu rɩ yaa nebã fãa gilli lislaam paasa pʋgẽ be kɩf namb paasame mu zab nam paasame. Wẽnnaam sã n wet ya ayuha nnasu sẽn yaa ned buud fãa yaa yẽla Wẽnnaam gomd ne la a wat n yɛɛla daa ninga ayar ninga tɩ ya ayuha allazina amanu tɩ yãmba neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnda a sã n yeel woto n sa baa wa mikame tɩ f yaa nabiyaamã n yaa tʋm-tʋʋma maan sugr la f yok f tʋgrɛ n kelg gomda. Bala f yaa mumin la kae, f yaa lislaam la kae, f yaa limam la kae, f yaa laagi la kae, f yaa alqur'an dũnsd la kae, f na n pa kẽ arzẽnda wa f sẽn na n pa kẽ arzẽna me tʋʋm na n ket tɩ fo wã mumina zugu tʋʋma meng sẽn waoog ned ning zug n tʋ yɩɩda yaa fo wã mumina, pa ned ning sẽn na n pa mumina dɛ. Donc rɩla n kɩt Wẽnnaam sõor sẽn waoogɛ a moondame n boole n yet yaa ayuha allazina amanu yaa yãmba neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnde n yaoog n wa ne tʋʋmd mosã n bogl mumin namba tɩ b reg n tʋm n paase pa yaa sẽn moon n bool pagba sʋʋra yembr pʋga walma ayara yembr pʋga. Yetɩ yaa Mohamad fo yaa fo Mohamadu. Iza jaaka almuminatu, mumin pʋgsã sã n wa fo wa Mohamad nengẽ, la b sã n yaa mumin pʋgs n sa pa sala, b na n wa ya fo wa Mohamad nengẽ wa baoog bõn yasa tɩ sã n mikame tɩ fo ninga fo zug wã tɩ f sã n yaa mumin tɛka n sa fo kẽ arzẽne sa fo nan pa sade. Wẽnd gomda Alqur'ana aya namba taa pʋgẽ tɩ ibud rabbaka, modg n tʋf soabã, hatta yatiyaka lyaqinu, hal tɩ bãng n wã ka wa wa fo tɩ Wẽnnaam tũud meng menga hal n tõk f kũumã daare. Ra sãmb tɩ fo n lebg limaamã sayame dɛ, ra sãmb tɩ fo n duls Alqur'ana sayame dɛ, ra sãmb tɩ fo sẽn paam n pʋgd limaamã daar fãa n pʋʋsd wa sayame dɛ. Baa fo karem tɩ Qur'an yɩ tɩ f noorẽ wã n lotẽ nan pa sa nande, baa fo rog mak n bɩ maka nan pa sa nande, baa f yaa wazu maanda maan sugri la f kelg nebã taaba tɩ moẽmb nins sẽn yɩɩgb fo wa menga tɩ fo karemdb ka f namba n maand wazu wã, moẽm kãensã kelga zĩnsã tã sẽn todga zĩnsã tãabã kelgr fãa, baa f zugã tãa saasã fo karengã pa tõe n tall nafa ye. Zĩnsã tãabã yaa al-namba rãenemã rɩlla fo kelg ned ning bãngr sẽn yɩɩd fo n naf ne rɩlla la f rɩk n tũ. A yiib soabã rɩlla fo kelg ned ning bãngr sẽn pa ta fo kelg rɩlla sõma n dɩk rɩlla n paas fo rɩlla bedrã tɩ nafe. A sẽn paasda tãab soabã ned ning bãngr ne fo bãngr sẽn ya yembrã kelg yelle me soaba nengẽ n dɩk n paase. La b sã n wa yetɩ no tɩ mam ta yam tɛk n sa mam sẽn maand wa zu-namb ninsã pa ned n sõm bala sagl maam yas ye zu-beed la sẽn pʋgd fãa. Fo sã n wa paam n klas n sã n yetɩ pidame mo sɩɩb mosã n kell sã n pa boogre baa fo y pa le paasd yasa. Ninsaal fãa ra sak t'a rɩl pidde nebã yaa fo rɩlla pidgu la fo mengã ra yaa pidbe. Nabiyaam da kɔta doos zĩ-kãngã n da me yeel tɩ wãna: Allahuma ij'alni fi ayni sagiran wa fi a'yuni nnasi kabira. N soaba Wẽnda maan maam tɩ m get m menga tɩ m ya bilfu la nebã nengẽ m ya bedre. A fo sã n wa tõog n yã fo menga nengẽ tɩ fo lebga gãn-daoog n sa pidame n sa mam tʋk kaba ye wakat kãngã mosã la fo taab yaoog n sɩngd waang mosã faama sõma. Rabbi Wẽnna baasd neere rɩll f sã n yaa liimaang soab me d maan sugr la d kelgd wã wʋmda sõma neb kẽer maaname n dat n sik b mensẽ a me ne kedgame goamã sã n wa goam tɩ ya Wẽnnaam dɩll fãa ra ges tɩ ya bibilf ye ges goamã sẽn yit n zĩig ninga goamã goam yaa all goam la b sẽn taasdã, yaa all goam la b sẽn taasdã. Bala b sã n kẽng tãm-poorẽ wã n tʋg n dɩk bʋʋg-gãngo wall maa bull gãngo n manegɛ n pɛka tɩ yɩ sõma tɩ b rɩkɛ n mumd ne Alqur'ana pa leb ya bull gãngdɛ m yel pa bull gãng yaa se bulla gãngã sẽn dɩk n paam n mumd ne Alqur'ana zãada yẽ lebga Alqur'ana kalimatul hikmati dalatul mumin, gomd sẽn yaa nafa gomde n yaa gomd tɩ zemse n yaa albark gomde, gomd sẽn tõe n tall ned n kẽng arzẽne, gomd sẽn tõe n maneg zaka, gomd sẽn tõe n maneg tẽngã. Dalatul mumin yaa mumin bũmb-menemdga, mumin sẽn tʋg n yaa zĩig ning fãa rɩke ne do rẽmba pagba rapa d maande la doose la y waoog Wẽnd n waoog tɩ tʋʋma la y waooga Alqur'ana n waoog lislaamdã n waoog y mens tɩ d nongẽ rɩlla pa tõe n gɩdg tɩ d pa tẽeg taab Wẽnnaam sɩda dɛ rɩ sã n maane pa zemsi la ka yi-kãngã yiib ningẽ sẽn yi wã Wẽnd nongã wã n dat tɩ tʋʋmã nongã wã yaa Wẽnd la y waoog yaa tɩ tʋʋmã la y waoog ya n waooga lislaamdã la d pa tõe n tik rɩlla n yet tɩ d pa na wilg taab sɩd ye. Qul lhaqa walau ala nafsika pa bũmb me la d ne zug n tõe n togs koe yaa wazu maaneg bala tɩ Wẽnnaam sã n wa tʋg sõng tɩ gom sõmsã wa n tʋg zems fo tʋʋma tɩ f pʋʋs Wẽnd barka goamã pʋgẽ gom sã n wa tʋg zĩnd beene tɩ yaa fo zʋgr tɩ pa zemse bɩ fo maan sugri Wẽnnaam yĩnga a tɩ tʋʋmã yĩnga la f beoog daar gãagã yĩnga tɩ ned yẽ sã n pa tar heisa yaa mosɩ bal n paam fo ninsaal na paam hei wã yĩnga n paam tãsg soabã yĩnga la Wẽnnaam sẽn wat n tɩ la ilaha illallah Mohamad rasulallah tɩ f bãng tɩ yẽnda soabã la pili faoore n yɩɩd bũmb fãa yẽ soabã sẽn wa n tʋg n gom-gomd ninga rɩ n sũmb ne tũudum la fo bas f rɩlla. Donc suratu Safi Wẽnnaam goamã me yeele n yetɩ ya ayuha allazina amanu pa nebã taab wɛ yãmba neb nins sẽn zĩ kelgdẽ wã tẽngã pʋgẽ ka rẽmba yaa yãmba. Ya ayuha allazina amanu, ya yãmba neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnde n zĩ n kelgd la pa zĩnd wa zoa zĩiga vẽenem wã, ya yãmba bala alqur'ana bɩ fo gafẽ wã a yãrem tɩ yãmba mumin namba a nabiyaam n sʋkde ne Wẽnnaam koɛɛga tɩ yaa hal adullukum ala tijaratin, hal adullukum ala tijaratin, mingi commerce bɩ mingi commerce meng bɩ nabiyaamã taasa woto sẽn yeel woto wã neb kẽer sẽn da yãkd tɩ b koɛɛma tɩ kẽerb keed raado, kẽerb ra peed burmsi, kẽerb zĩ sõsda bɩ ka wurururu nan tɩ kelge a tɩ b na paam commerce n bãngẽ, ãmb mikame tɩ ya ki koosgo, b na paam n kẽ pʋgẽ, ãmb mikame tɩ ya yug-yug koosgo, b na paam ligd namba. Bal nabiya Mohamad yaalame tɩ b wata wilg b commerce bõn wa n tã n yɛs kira la nabiya Mohamad yaa Wẽnnaam yeel mosã tunjikum yaa commerce ning sẽn na n tɩlg ya min azabin alimin n yi nang sẽn yaa nan-zabdgã pʋga. Commerce sẽn tõe n tɩlg ned yi nan-zabdgã pʋgẽ alkiyam daara, yẽ la commerce bedrem sẽn tʋg n yɩɩda, yẽ la nafr sẽn tʋg n yɩɩda la dũni rata dũni nonga sẽn pa ne Wẽnde la a pa ne tʋm-tʋʋma la a pa mi tɩ kũum malɛk bɛbame n pa tẽegd n sãmbd tɩ kũumã na n wa paama yẽnda daar ninga bãmba rãmbã lebga me n looge n gomd dũni ka yelle tɩ fo gomd laasr yelle a tõnd sã n bɩa commerce sẽn na n maneg yella mos-mosã kae la fo tɩ tunjikum min azabin alimin. Ɔhɔ mumin namb ning sẽn dat b wãnda wã yãmb kelg mosã bala pa fãa n looye baar sẽn be ka wã Wẽnna kõt faa yam sõngo a soetan na n dɩkda tagsg ninga n nongd nimb sũuri sẽn tog tɩ commerce sẽn yaa alqur'ana pʋgẽ commerce sã n da wilgame tɩ yaa na yug-yug koosgo walla d sũurã nooma la sã wa n lebg tɩ na n tɩlg yɩ laasr namsgã yã wã ya gom-bãaneg wa nimb na n tagsda woto kɔa bũmb ning sẽn tõe n tɩlg f yɩ laasr namsgã ad bũn-kãngã manegd fa dũnika a manegda f yell dũnika hal n tãag laasre gomda sẽn gom woto y sawa la nabiya Mohamad yɛɛl yaa commerce y sã n data rɩla wãnda a pipi tu'minuna billahi kõ sɩd ne Wẽnde wa rasulihi la y kõ sɩd ne tʋ-tʋʋma goamã pa woto bɩ la sõor sẽn wa goamã sã n gom daa ninga rata wegsgo y sã n dat commerce ninga nug tʋʋmd ninga sẽn tõe n tɩlg y alkiyam daar namsgã kõ y sɩd ne Wẽnde la y kõ sɩd ne tʋ-tʋʋma limaangã do sẽn tar tɩ limaangã bɩ bõe zugu limaangã zawa zeng raada a yoob zugu comme l'islam dã yẽnda zawa zeng raada nu zugu zeng raada nu zugu la l'islam da zawa shahadatu an la ilaha illallah ani anna Muhammad rasulullah wa iqamu salati ita'u zakati sawm ramadana hajjul baiti liman istada ilayhi sabilan. L'islam da zawa zeng raada nu kãensã zugu rɩla l'islam da la limaangã do yɛla wãn n pit fo nengẽ pagã nengẽ rawa nengẽ tɩ b yɛta limaangã pidame dɩ na n kõ tɩ rɩla nanda yɛla yoob n be rɩlla n pit ned nengẽ tɩ b yɛta soaba kõya sɩda ne Wẽnnaam sɩd kũun sẽn pidi a raẽnemã yaa bõe al imanu billahi tall basem yam ne Wẽnde n kõ sɩda ne Wẽnde faamame la Wẽnd mengã n dang n kõsd ne fo ãdem-biiga yaoog wã bao fo neng tɩ f kõsd ne yẽ Wẽnde bala fo ra kaba ye n wa tɩ zĩndmã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam gũ fo Wẽnnaam dɩka a toog n gũ fo n finance fo fɩ sabila zaalem n kõ f vʋɩɩm zaalem n kõ f naowã zaalem n kõ f nusi zaalem n kõ f laafɩ hal n wa kɩt tɩ f wa dũni poor zugu pa f sẽn pʋʋsɛ pa f sẽn loe noorɛ pa f sẽn yãk zaka a kõ fa rɩlla zaalem tɩ f pa tar pãng ye n wa waka n pa tar kurg n pa tar neoor ye mosã tɩ Wẽnnaam yaoog n kell n gũ fu tɩ f wa lebg kãsema n tar pãnga n pid baaliki tɩ Wẽnnaam yaoog n yeel mosã rɩk f pa tar pãngã n kõma tɩ m zã rɩk f pa tar arzɛkã n kõ maamã Wẽnd tɩ m zã rɩla limaangã donc maan bas yãmb ne maamã Wẽnd sa. Mam dãng n maana yɛl n kõ fo adem bɩ yo sẽn na yel tɩ fo tikri la n bãng tɩ maam Wẽnnaam pa zãmbd f ye. Woto wallahi sawat ko. Naab ning sẽn gos f moag pʋgẽ wã a na kãngã yaa naab dɛ. Ya naab tek wallahi. A donc mosã bas kõ-sɩd ne maamã Wẽnde. Donc a rãendmã mosã limaangã sẽn raad rãenem al-imanu billahi maan basem yam ne Wẽnde. Ya woto. Tʋm ra yɩ kʋʋme ye. Sida. La ra wẽg ned ye. Wallahi. Ra zãmb tɩ wẽgda na n põsg f dɛ. A wallahi. Ra zãmb ned ye la tʋm n bao f halala. Sawat ko ya woto. Fo sẽn wa n paam neemã ninga pʋʋs Wẽnnaam barka. Wallahi. Bũmb ning sẽn loog tɩ f pa paama bas rɩla tɩ looge. Allahu akbar. Faamame. Wallahi. Wẽnd sã n maan tɩ yaa bõndo nedg zẽed la f na n dɩt n nananda rɩt rɩlla la f modg n baoodẽ. Sawat ko. Wẽnd sã n maan tɩ f na n paama nemd daar n pul bɩ n kʋʋm fo na puli. Wẽnd sã n maan tɩ f na n kẽnda na wã pʋʋs Wẽnd barka. Ra gɩdg ned n deega weef ye. Ya woto. Ra gɩdg ned n deega motɛɛr ye. Ai wallahi. Wẽnd sã n wa pʋgẽ tɩ f paama motɛɛr n zaoẽ pʋʋs Wẽnd barka. Wẽnnaam barka. Ra gɩdg mobil soab n mam sẽn na n deega mobile. Wallahi. Bas ned fãa gɩd kɛpɩ na bũmbu. Wẽnd n kõ ya wã fo me sẽn bõos Wẽnda Wẽnd kõt fo me. Sida. Al imanu billahi kõ sɩd ne Wẽnde. Wallahi wen kũune. T'a sẽn zãf zaamẽ wã a pa yĩng fo yɛl rũndã a na n kell n zãf lame. Na n kell zãem dɛ. Fo yaa pãga woto fo yaa ra wa woto. Allahu akbar. A rɩk pʋgẽ dog meng yaa nana la. Pa nana dɛ wallahi. Fo toome tɩ ned rog la. Ai ai. Pa sẽn wat n tar pʋgã yaa yee n tar pʋgã la. Ai. Ra wa rɩlla n pa nukula kae. Ra wa me tara pʋgẽ wɛ. Tara pʋga wallahi sawat ko. Bõe na n dog tɩ y bũmb ninga b miyame la. Ai. La yaa b sẽn yaa tɩ rogdame tɩ yaa sõma la bãmb me sũ-keelmã la kae mia sẽn na n yɩ soab la. Ya wo ai pa mi dɛ wallahi. A wallahi. Rɩ meng yaa nana la. Ai ai. Donc yaa maan bas n yam ne maamã Wẽnd sa. Ya woto. Tɩ mam ket n tõe n zãf lame n zãf f yãadlmã wa n kata la m wa ne f tɩ f ra kabe wã maamã Wẽnnaam tõe n zãf lame. Woto ko wallahi. Donc rãenemã ma sõngo n baab sõngo limaangã sẽn zao yɛl ning zugu tɩ b yet tɩ limaangõ a pipi pilie wã a pipi naoorã kõsd ne Wẽnde. A sawat ko wallahi. Sẽn paasda yiib soaba wa malaikatihi kõsd ne Wẽnnaam malɛk namba. Wallahi. Faamame. Wallahi. Malɛk namba a yiib n zao f bag peeda. Woto bala. Fo sẽn pesg ba pa lut ye. Ai pa lut dɛ. Kõsd ne malɛk kãensa. Wallahi. Fo sã n tʋm tʋʋm sõngo rɩtg malɛka gʋlsda yel sõngã. Wallahi. Fo sẽn tong rogem rɩtg malɛka n gʋlsde. Gʋlsdame dɛ. Fo sẽn maan neerɛ rɩtg malɛka n gʋlsde. Wallahi. Tɩ goabg malɛka maan kasete. Ya sida. Fo sẽn walem n tʋ nedmã tɩ goabg malɛka gʋlsɛ. Wallahi. Fo sã n walem n welg rogem tɩ goabg malɛka gʋlsɛ tɩ rɩtg malɛka ye kasete al y kõsd ne Wẽnnaam malɛk namba. Woto bala. Kõsd ne Jibrila kõsd ne Mikaila. Wallahi wallahi. Kõsd ne Wẽnnaam malɛk namba limaangã zẽng raada yiib soaba la re. Wallahi. Al imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Sawat ko. Zẽng raada taab soabã kõsd ne Wẽnnaam gaf namba. Wallahi. Gaf nam ning sẽn sik n kaoola bila Musa namba kõsd ne rɩlla. Nere wallahi. Pa yetɩ f na n bao rɩlla n tũ dɛ. Gaf nam ning sẽn sik n kaoola bila Daood namba kõsd tɩ gaf namba yɩ sɩda. Wallahi. Linjiila yɩ sɩda. Taurata yɩ sɩda. Woto bala. Suhufi Musa Ibrahima yɛ sɩda kõsd ne gaf kãensa. Woto. Wa kutubihi alqur'an ning sẽn be fo nugẽ wã tɩ b karemd n wilgd fo tɩ yel-kãngã n segde yel-kãngã pa segda kõsd ne alqur'ana goama. Wallahi sawat ko. Soor wãna wãna sẽn dɩk komb kɩɩs karengõ Wai. tɩ ning maan yʋʋm piigo tɩ alqur'an la a karemda a pa sõnga baam me lalga a pa sõnga n pa wumsi a pa sõnga ba n tʋm baa fae tɩ alqur'an la a karemda tɩ alqur'an kãng gomd wa be fo zakã pʋgẽ tɩ fo manega fo zakã zʋgdɔ tɩ kõmba pili tɩ pagba pili tɩ fo todgɛ est ce que fo wan dɩk biigã n kees karengã yaa yʋ-baoor yĩnga bɩ yaa Wẽnnaam yĩnga. Wallahi sai wani yin managda zakka. Sã n yaa Wẽnnaam yĩnga fo manegda zakã. Woto ko wallahi. Sã n yaa Wẽnnaam yĩnga alqur'ana aya ra yembr taoosã wa kɩɩsd f zakã pʋgẽ fo na bas f tʋʋma tɩ qur'ana aya ra yalse t'a saglgã yalse tɩ rogem tõnge tɩ kãsembã zoe bãanega nin-bãanega tɩ bãanega zoe bɛda nin-bãanega tɩ pagba pili tɩ kom-pugl pili. Sida wallahi woto. Zakã soaba la tɩ tɩrga ne pagba yiibã tɩ sʋka a ne pʋg-yɛngã tɩ sʋka a ne pagba wãna tɩ sʋka zabr kʋ zĩnda ne yagsã tɩ sʋke tɩ sã n mik tɩ qur'ana karengã yaa sɩda. Wallahi. Ha? Wallahi ya sida. Qur'an pa bɩ sẽn na n be ned ning rooge baoog sẽn vẽ fãa yaa kogo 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 kogo. Wallahi. Ya da rikid ne ndogl qur'an zugu Wai. Da rogl bi ka qur'an zugu rok ta bi qur'an zugu bũmb pa rogd qur'an zugu. Ya woto. Rɩ fo fasma yella meng võore. Ya fa fam de wallahi. Bũmb ka be kʋraadã zugu. A tɩ bũmb tʋg n dɩk yood pɔk n wa regele n yaa wẽn tar tɩ rok tasbɩ kʋraanã zugu, rok vɛɛr kʋraanã zugu, rok gogle da maan woto, rok da rigl kʋraanã naoose, rigl zugr sẽne la fo wan dɩk pagã wa regla, fo pa tab kʋraanã la fo taba la ne nao wɛ. Wakat kãngã baa fo sã n kɩ põntr n dɩk kʋraanã yagl be tɩ yood pɔk be beene tɩ fo pagã pa pĩnd ye, kʋraanã pa yagl yĩngr dɛ tẽnga fo yĩngame la baa fo yagla põntr zugu yaa a me tɩ tol n be yĩngrã. Bũmb ka bɛ zugu, fo sã n kɩɩsr la n yiisa n dogl yĩngã t'a kõ zĩnd bũmb tẽngrɛ tɩ saasã ket tɩ yĩngrã n daar saag n pabd kʋraana mosã tɩ Wẽnnaam kãab fo fooma sõma. Kʋraana sẽn yet tɩ fo rɩ halala, ned sã n wa présente haram baa sẽn zam to tʋs lebsi. Mam pa rɩ wẽn ma pʋgẽ n da bɩ ma pʋgẽ tɩ Wẽnnaam zaab kẽng n menem ka ne fo harama. Wẽnna baasd fãa neere la d sã n wa lebg tɩ bũmb ning sẽn pɩʋg fãa ye tõnd hir a haram n pɩʋga hir, wagdem ligd n pɩʋga hir, zãmb ligd n pɩʋga hir. Wai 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 wai, baa kurkur me na tũusdame, kurkur tũusdame dɛ. Kurkur sã n pɩʋgd tɩ fo sẽn yõkd f mui, kurkur taoog ka ne f muiyã, a pa baood fo. Allahu akbar, wallahi. Sʋk nem sẽedb n gese bɩ pa min sẽed nemda tɩ kurkur pɩʋgde, bɩ sʋkdame nem sẽedg kurkur gilgd n baooda a ko-solsg bɩgdo na n deem beede la fo ya ba fo yaa me pa tũusde. Kurku ya tũusdame tɩ kurkurãng sã n ya kurku-yãng la a pʋgda, a sã n tʋg n ya bũ-yãnga a taoog ka bɛ boɛɛsã meng tũusdame, boɛɛd sã n ya kurku-yãnga pa baoodɛ. Wai tɩ fo wai maan sugr dɛ tɩ fo ya ned dɛ la a sã fo pa na yɩ tʋm koe. Wẽnna baasd fãa neere ya rabbi, wẽnna kõd limaango al imanu billahi zẽng raad nins limãngã sẽn sʋm pa kẽne zugã a rẽedmã la wã kosd ne Wẽnde la f kosd ne malɛk namba la f kosd ne Wẽnd gaf namba bas gaf nam nins sẽn kell nanda kosd ne f alqur'ana. Wallahi, ned woo ned sẽn karem la a pa kosd ne alqur'ana walma fo yalem tɩ fo bɩ alislam ra dĩinã pʋgẽ la f pa kosd sɩd ne alqur'ana aya namb kẽere n yãk aya namb kẽer n nongẽ la f kisg aya namb kẽere baa f pʋʋsda baa f yaɩnd fu-bɛda baa f ki maka hakɩka f pa lislaam. Fo tara gafa to n tõe n kãndg f sẽn pa qur'an la bɩ fo tara nabiyaamã to sẽn sik alqur'an gaf n kõ fo tɩ fo tũud rella sẽn pa alqur'ana la fo na n basa alqur'an la f tũga f bʋgɔ tɩ rella la sɩda tɩ Wẽnnaam meng yeel alqur'ana pʋgẽ alqur'an ning sẽn zãadã la wanzalna haza alqur'ana la tɩ maamã Wẽnnaam sã n sik alqur'an ning tõnd sẽn zãadã ala jabalin tãn-bed n kẽeng zugu tɩ tãngã fasamda yo ning sẽn be qur'ana pʋgẽ wã tɩ tãngã fasam ra zãmb ned sẽn be alqur'ana pʋgẽ wã tɩ tãngã fasam zoe Wẽnd sẽn be alqur'ana pʋgẽ wã la ra'aytahu hakɩka fo na ya tãn-kẽengã khashi'an t'a wã ya me n bʋgs tẽma min khashiyatillah Wẽn zoɛɛgã yĩnga tɩ alqur'an kãngã zig fo zak wã t'a pa kãndg fo n karem alqur'an kãngã yẽbg n dɩk raam n yũ n karem alqur'an kãngã n yẽbg n dɩk yood pɔk tɩ be be n pa zo yãmb yẽbg na n yik n yals ne tapi n dɩk ninga n toos wẽn tɩ Allahu akbar wẽnd ne wẽnd tɩ Allahu akbaru yoodmã akbaru kae pisga f sã yet Allahu akbar ya gom bedr tɛk kʋa fo sã yet Allahu akbar ya wagadem le poorẽ Allahu akbar zãmb kẽngr menem Allahu akbar munafignem kẽngr n zãamam ka la pa zĩ kãngã tɛka la f lebg n tol n zãmb soabdɛ a sẽn sa wa sayl la Allahu akbaru sami Allahu liman hamda la sẽn paoogã Wẽnna ye Wẽnd pa wʋm della la pa sẽn pẽgdbã bala a wʋm ya koe neb nins sẽn paoog b Wẽnda Wẽnd wʋma rillame pa sami Allahu liman hamidahu tɛkdɛ baa sẽn paoogã Wẽnda Wẽnd wʋma rillame fo sã n paoog Wẽnnaam bɩ f tuub n bas limang zẽng raad tãabã la wa wa kutubihi wa rusulihi naas soabã la f kos sɩda ne Wẽnnaam tɩ n tʋʋmba tʋm-tʋʋmba sẽn sagl saglg ninga tara tɩ ya sɩda wal yaum al akhir. La f kõ sɩd ne daar yaoodbã. Alkiyam daara. Kĩ yik tɩ b sʋk yẽ tʋʋmã kõ sɩd ne rɩlla dɛ. Bad nimb sãmb rãmb tɩ no tɩ f sã n kiisa yame hal tɩ kẽerb tolg n tog tɩ l'enfer n'est pas existe, tɩ bugmã pa sɩdɩ. Wẽnnaam pa tõe n naan ne t'a ya neer woto t'a a rɩka yẽbg n yõogdẽ. Ah bon, dɩl fo minimã yɩɩda wẽnd mosã wa fo menga la sã yõod sẽn pa sõma wa, fo pa tõe n yõod sẽn pa sõma la f yet Wẽnnaam Wẽnnaam bas sẽn pa sõma n pa yõode. Tõnd teoog sẽn pa sõma fãa d yõogdame. Wẽnna baasd fãa neere, Wẽnna paasd fãa limang wa rusulihi, kõsd ne Wẽnnaam tɩ n tʋʋmba limang zẽng raad la wanda wal yawm al akhir, la f kõsd ne daar yaoolmã, wal qadari, la f kõsd ne Wẽnnaam kʋrdga, kõsd ne Wẽnnaam kʋrdga. Pa yet tɩ f zo tɩ ne põ tɩ be taoora tɩ f tʋ le põog wã dɛ, ra loe põog pʋgẽ. La f sã n zot sor zug tɩ yell ning wa paam fo menga sẽn yaa n pa mi tĩiri da rɩkr n kõned dɛ. Wẽnd sẽn kord tɩ ya sõma kõ sɩd ne rella, a sẽn kord f zug tɩ pa zemse kõ sɩd ne. La f sã n na n maan sob namba wɩsgɔ bil fãa tɩ kɩɩmsã maan wãnda, bil fãa tɩ kɩɩmsã wẽ zagla a vʋɩtbã sã n pãbd tɩ kɩɩmsã pãbda tɩ Wẽnnaam me mosɩɩbã yẽbg n bɛ be fo na n põsa yɛɛne. La f sã n gãd wẽn-yɛngã n tagsdame tɩ rɩla sãoogd dɛ. Zabr sã n wɩng baa kɩdg fãa tɩ f tol n dɩk n kõ neb kẽere tɩ yaa zagl na n maan woto yaa zagla. Wẽnna baasd fãa neerã. Donc limaangã zaota bãmba zugu yɛla yoogã zugu. Donc limaangã na rɩla Wẽnnaam yɛɛl yaa ned ning sẽn kõ sɩd ne Wẽnda na n wilg la commerce sẽn tõe n tɩlg nang sẽn na n zabdgã pʋgẽ, kõ sɩd ne Wẽnde la a tʋ tʋʋma wa tujahiduna la y modg n nidg pãng n sõng lislaangã dĩinã bi amwalikum ne arzegse, arzegse la sẽn tʋm manda wã, wa anfusikum la y yõya neb la sẽn wɩk b meng n yiis b tʋʋlgɔ n tʋm yã wã wa zu-kãngã koe neb me la sẽn sẽbg b sʋk n bas b gõem n wa zĩnd n na n kelga wã yaa Wẽnnaam tũudo. Wẽnd tɩ d sã n pa mi bũmb sẽn tar yõod n tar albarkɛ tɩ yã wa la yõod sẽn tar albarkɛ. Zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamuna. D sã n yaa n mitba tɩ sẽn sõd n togs woto wã la sõma n tɩ yɩɩd kɔa. Wẽnna baasd neere rɩ poore tɩ d sã n maan rɩla Wẽnnaam yaafda d zunub namba. Tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Yɛl ning sẽn sõd n togs woto wã y sã n maan rɩla yagfir lakum zunubakum, Wẽnnaam yaafda zunub namba, wa yudkhilukum jannatin, la kẽes y arzẽne, tajri min tahtiha al anharu, tɩ ko-sor nina na n zot arzẽna étage namba la a tɩɩs tẽngre a ko zaal ko soog bɛ be arzẽna pʋgẽ beene tɩ f sã n data tɩ f yãk n yũ biisem ko sood zot beene f sã n data tɩ f yãk n yũ pa miig la pẽed dɛ. Wẽnd sẽn maan naaf tɩ biisem yit be wã Wẽnd tõe n maana biisem tɩ naaf kaba yi faamda sõma kẽer wat n sʋkdame tɩ naka kãensã bɩ a yɛne neb n yɩ sʋkr woto yaa na n sek b na n pẽedẽ tɩ ko-sood zoatẽ nimb sɩd pa mi bũmb baa kɩlb. Wẽnna baasd fãa neere. Salli ala rasul wa masakina tayyibatin, la neb n ning zĩig sẽn zĩ neeb pʋgẽ, zĩ yelmã pʋgẽ pa noodã ye ye woto dɛ le poorẽ wã. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Wẽnnaam maanda neer kãensã fãa n kõ yã n sã n pa mi pʋʋr sẽn ya pʋɩ-bedre wa zalika huwa alfawzu alazim, pʋɩr sẽn ya pʋɩ-bedr la wãnda wa ukhra. Wẽnnaam tɩ ha yɛla taab me n be be tɩ yãmba a mumin pʋgẽ sẽn mumin rapa tɩ y nong rɩlla yẽnda ya bũmb-bʋgɔ nasrun min allahi a me tɩ yãmb ratame tɩ Wẽnnaam sõng y wɛ pagb ratame tɩ Wẽnnaam sõngba, mumin rap ratame tɩ Wẽnnaam sõngba, mumin zẽn namba ratame tɩ Wẽnnaam sõngba. D sã n dat sõng kãngã n dat wao kãngã toujours d kell n le poorẽ wã. Tu'minuna billahi, kõ sɩd ne Wẽnde, wa rasulihi, n kõ sɩd ne tɩ tʋʋma, wa tujahiduna, la y nidg pãng n sebg y sʋka, bi amwalikum, ne arzegse diinã na zẽkɛ tɩ wẽng lʋɩ tɩ zug sõng zẽkɛ. Wa anfusikum la y mensã me paase. Fo zaka sã n pa zemse, modg sebg f sʋka tɩ f zaka tɩ tɩrga, kɔmba tɩ tɩrga, pagba tɩ tɩrga. A ba wa mikame tɩ yaa rao me n pa zems yẽ gʋlengẽ soomã pagã rɩk zʋg sõngo sẽn na yɩl n tɩ rao tɩ tɩrga. Ya rɩ la boon tɩ jihaadi la nimsãmb rãnd tɩ b sã n yetɩ jihaadi bala ya fo me yik n dɩk soog n tʋg n bao ned n keeng yẽ pa yã yalemdã pa jihaadi dɛ. Jihaadi pʋ nabiyaamã Mohamad ne sahabsã sẽn zab jihaadi ninga pa woto la b maane. Wẽnna baasd fãa neere. Wa bashir lmuminina, noog mumin namba sũuri pa woto bɩ la a lebg yeel mosã tɩ wãna mumin namb nins sẽn sod n loogã. Ya ayuha allazina amanu, mumin namb nins sẽn sod n loog n togsã, kunu ansarallahi, sebg y sʋk n lislaam da diinã sõngdba. Kama qala Isa bnu Maryama lilhawariyin, wa Isa sẽn yaa Maryam biiga sẽn yeel hawariyin dẽmba sẽn wa n wẽ bɩllɛ tɩ zʋgda sãam tɩ ned fãa maanda sẽn datẽ t'a Isa moon n baoolba bas y wẽngã maanego tɩ b mamsd n dat n kao Isa menga. Isa makame n kong n na n boole man ansori ila llahi, alla na n sõngma tɩ n taas Wẽnnaam tɩ tʋmda. Qala alhawariyuna, tɩ hawariyun dãmbã yeele nahnu ansarullahi. Isa kẽng tɩ tõnd na sõng fo, kẽng tɩ d na sõng fo. Nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallama man dĩin dãmbã sõnga la sõng-kãngã buudu rɩla lislaamd sẽn paam pãnga. Baa mos mosa d yaab namba sẽn loogã sẽk tɩrsa sẽn loogã neb keer n sõngba tɩ sɩda kẽng taoore d vaɩs d meng dɛ la d tags sõma d gãage la d kẽn zĩige. Fo sã n yaa yɛl sẽn yaa sɩda modg tɩ fo wa tɩ d sõng be, modg tɩ f noorã meng sõng beeme pa neda dɛ. Fo sã n yaa sũ-kɩ neda fo pa tõe n sõng ne t'a kẽng ne Wẽnnaam sɩde la fo yaa n pa sõng Wẽnnaam sɩd togsme a na n dɩyame a na n yũame la fo sã n sõng fo na paam yel-sõmdɛ wa fo na paam arzẽne la soor sẽn waoog tõnd menga soor sẽn waoog préféreme zĩlim-beed sã n yɩ pʋɩ b saka b na rɩgs b arzɩgse n sõng zĩlim-beedã tɩ zẽkɛ la b yaoog n pa tar bil meng la sɩda pa rat yĩnga la pa tõe n zab ne sɩda yĩnga sã n paam ned sẽn na n zab ne sɩda t'a mudi yẽ soaba la b sõngda. Fo wakɩr sã n kẽ pʋgẽ fo paam yelle, fo pãng sã n kẽ pʋgẽ fo paam yelle, fo noor gomd sã n kẽ zĩri sõngr pʋgẽ fo paam yelle. Bala ya sõngrã sõngrã a rɩl n kɩt tɩ d wẽngã paase. Ned sã n yik yaa t'a na n tʋg n paba wala zaman arzɛk n sãam t'a na n tʋg n paba mobilis n sãam t'a na n tʋg n yõyame t'a boole ned piiga wa tɩ d kẽng n tʋg n yooge wa tɩ d kẽng n tɩ yooge a sã n vɩlg n get ne pisi n be be la a sẽn tar kẽnde tɩ bãmba tũudi la sa wa tɩ d kẽng n tʋg n yõog wãnda a sã n vɩlg n mik tɩ ned baa yembre ka b tɩ yaa yembre tãoo koɛɛg ninga sẽn da zẽk tɩ wa tɩ tʋg yõogã sã n pʋgẽ sã baasda ne yeela subhanallah alhamdulillah fo yã wã a na n wudgame n kae a na n wudgame. Bon, la ne yãng sã n wa yik ne sãangã tɩ neb piig paas tɩ sãam est ce que yaa ne yãngã sãang la ya neb piigã n sãam pa ne yãngã ye. Donc d gũus sõma Wẽnna kɩt tɩ d sõng sɩda. Salli ala rasul na n yebe la m kõ yaa Seydna Ali gom-biisã wãna Wẽnnaam sã saka nafdame. Seydna Ali asadullahi alghalib a yɛlame wẽn zoɛɛga goam zug la d sẽn be bala Wẽnna kõd wẽn zoɛɛga ya rabbi Wẽnna kõd limaango a Seydna Ali yɛlame tɩ inna li ahli taqwa alamatun tu'rafuna biha, tɩ wẽn zoɛtbã tara tagmase. Ned sẽn yaa wẽn zoɛta a yaa pag t'a yaa rawa a tara tagmase n tar dalili tɩ f sã n yaa rɩla zug bal bɩ f bãng tɩ yaa wẽn zoɛta. Fo na tags sẽn kell n gese la m pa na n bao wegsg wisge. Sayidna Ali yɛlame tara yẽlma sidgl hadisi wẽn zoɛta a sã n na n gom a goamda sɩda a pa rat n yaga ye. Sidgl hadis a yaa pag t'a yaa rawa a sã n gom gomde hakɩɩka sã n dat bɩ gilim y mikdame tɩ ya woto gomd ninga sã n wʋm tɩ pa sɛk yẽsgo la pa wõnd sɩda fo pa wʋmd t'a gomd rɩlla ye la a sã n wa paam gomd gomd ninga yaa sẽn tar dalili fasmame rɛɛm dãmbã sẽn loogã zoa yel kãensã tɩ b sẽn na n gʋls baa nabiyaam n yeele sã n yaa fooma Yusuf n yeele tɩ nabiyaam yɛɛlame n sʋk all yeel fo tɩ fo yetɩ yaa Zakari n yeele la all yɛɛla Zakaria tɩ fo yetɩ yaa Usmaan n yet t'a Zakari n yeele hadis nambã sẽn wa fãa ye woto tɩ fo tʋg n yã mosã t'a Yusuf n yeelem a Yusuf n yɛɛlame. T'a Zakari n yeele ye, t'a Usmaan n yeele, t'a Sulemaan n yeele, tɩ nabiyaam yeelame. Pʋ-yagb sã n wa tɩ zĩnd be, ned ning sẽn tʋg n baasa nabiyaam neng n yet nabiyaam n yeela, laasra yeela b pãbda. Pa yaoolem soaba ye. Hadis namba sẽn karem b mime hadis namba ye faama sõma. Donc sidgul hadisi wã ya karen-doogo. Mam pa yet mam gomda sɩd dɛ, fo m da yetɩ fo gomda sɩd dɛ. La Sayidna Ali sẽn yeela, Ali pa tʋm tʋʋma ye, la Sayidna Ali a yaa nabiyaamã Mohamad bas yam soaba, tɩ nabiyaam pẽga Sayidna Ali, a bãngrã la a limaã wã, tɩ Qur'an aya na n buusg sigi Sayidna Ali zugu. A gomda sẽn goma hakika sɩd ya woto. Donc mosa sã n yaa karen-doogo, maam ne yãmba d fãa pagba rapa d modg n kẽ karen-do-kãngã pʋgẽ. Sɩdgl hadisi baa mik tɩ fo sã n da gom piyo wa ya fãa yaa pʋ-yagbo modg mosã tɩ gom piiga, a piiga fãa sã n pa ra yɩ sɩda bɩ fo modg n bas waya fãa la fo gom gom yɛrengã, tɩ sã n na n yɩ pʋ-yagbo bɩ yɩ gom yɛrengã bal la pʋ-yagbo tɩ yẽnda me sã n bilfu la fo ra gom gom piig tɩ fãa yaa zĩr n beede. Wala tõnd sõsga zĩisẽ tɩ namba yũsã zĩsg gɛrɛ namba zĩisẽ wi noya sẽn wãad wãasg ninga yaa wen-yĩmde tɩ Wẽnnaam yaa wʋm pa yĩmde a d sã n tẽ zĩ-kãngã zãmsdame n koa faamda sõma sɩdgl hadis. Sẽn paasda yiib soaba, Sayidna Ali yeelame tɩ tagmã sẽn wat n be ne ned tɩ b yet tɩ yaa wẽn-zoata adaul amana, sã n dɩk bobl n boble, sã n wa rat bobla daare a kõtame, sã n dat bobla daare a kõtame. Pʋgã yaa sẽn ne nin-kẽems kẽer b zĩnda sẽn loogã, walla b gũus yel-kãnga. Fo sãn dɩk fakir kobsi bɩ kobs naase n yet tɩ pʋgã yãnga reeg n bĩng tɩ fo na n wa rɛɛgame, baa ringd yʋʋmde kobs yiibã pa na mik t'a toɛɛmame a sẽn yĩnga hãla rogsã tẽgsẽ wã, fo sã n wa yet tɩ fo rata fo bũmba a rɩkdame n kõ fo daar, fo mikdame tɩ ligdame n kʋdg sãam la yẽ ne kõn sɩɩse la rũndã pa nana dɛ, pa nana dɛ. Wẽnd mengã n sõnga, wẽnd sõngame n ka ye. RTL mone namba sã n da kabne tɩ bãnk namba kabne d na bãng taab zugd n paase lebsdame la pa kẽer la sẽn me n tʋg n peng neb tɩ yik n loogd n tɩ reeg bal n kaoog n sui tɩ sẽn yaa n pa sõd meng dɛ, tɩ sẽn yaag n soab welg sʋkda tɩ ad la fo sẽn pa sõda la a welg sʋk yãagra tɩ na n lebsem la yaa sẽn na n lebs la sẽn pa na lebs fo na n sõd n bao bõe yaa paag sẽn paam me a wedem wa sẽn kẽ bale wã ya neb kẽer b zʋgdo a sãamda dũniyã la yel-wẽndã fo zʋgdã sã n kɩt ned sãam tɩ ned to sãam zũnuub kãensã tɩ ned wa kẽng ya soaba neng t'a rata bũmb tɩ pa kõ ye, zũnuub kãngã fãa wata fo nengẽ, wata fo nengẽ, puisque nimb rogame n wubi t'a wubrã ya sõma t'a yaa nimbãan-zoata. Ned sã n yaa t'a rata wa tɩ d kobga a nengẽ tɩ kobs sibã a nengẽ a saka a rɩ kobgã n kõ nimb mengã sakame tɩ ba yaa kobg la pisi n bɩ a nengẽ tɩ fo taa n ning nintam t'a yaa fo alhaala tɩ pa nana ye, a saka a rɩ kobgã n kõ fo la bas pisiibã tɩ fo reeg n tʋg n mik tɩ zat yaa pʋ-yagbo n pa nin togs fo nabiyaam sahaabga yembre Amr bn Umayyata Domri n zãmba wedmo kẽenga wedmo wa tʋ kaba ye la eskoro me lamsa weefã sẽn na ta yʋʋmde na yɩl n paam yõk weefã n pa paamde t'a Amr bn Umayyata Domri wa yõk wed-moogã n zomb t'a na n voyage a meng wed-moog koe ra wa zã wẽnd n tʋg n be wee wa tẽn-sʋka a sẽn wa n yã Amr bn Umayyata Domri sẽn zãmba wed-moogã n watẽ wã la a sẽn gõd n lʋɩ kõi n gõd wa yʋg n pende n tar wiiso la a tar wõosa tɩ wed-moogã sab t'a sʋka tɩ ya noogã la ya t'a pʋgã na n ki na n ki rɩtɩ lislaamdã pʋgẽ me f sã n yet n pa keem ye a soaba mam fo da na sẽk fo zu-loɛɛgã n bas fo t'a Amr bn Umayyata Domri yik n sigi n yet ra wa yik n zõm boe fãa tɩ b semb taab n ta tẽngã pʋgẽ la a yet hakɩɩka tɩ y pa tõe ye sã n ba b sõngma t'a Amr bn Umayyata Domri sẽn ya wed-moogã soaba sigi n dɩk ned n talla sembgo a sẽn paam t'a sõngã t'a paam n kalemd wed-moogã t'a yɩ wed-moogã wʋrs n wudgi la a bas wed-moogã soaba la Amr bn Umayyata. Zomr yaala tɩ yals ka yaase yaase t'a yaase la yetɩ bal fo maan woto wã la yetɩ a tɩ n zĩng n baood wɩdm kãnga yɩɩda yʋʋmde. Ala rũndã la kẽe koa. Subhanallah. La a god nug-raooga rũndã la. Allahu akbar. La Amr bn Umaya tɩ domr yɛɛla n pa kɩɩs ye fo tõe n kẽnga ne wed-moogã la f sã n looge ra sak n yeele ned buud dũni poor zug bada tɩ fo tõr n pʋ maam ne n pʋ zabre, fo tõr n pa lislaamã yembre ne n pʋ zabre n deeg wɩ fo ye ra yeel rɩlla dɛ tɩ f sã n yeel rɩlla yĩmbdã wa gãe sora zugu n gõd n dat n ki tɩ yĩmb pɩʋʋgde tɩ b kell n bas t'a ki fo rɩlla la pʋ-yagba la nimb rɩlla yaa sɩda la f sã n loog f ra sak n togs ned wʋm layla ye. Allahu akbar. Ha. Alam yelle. La sãn deega wed-moogã soab yeta a Wallahi yelle. Tɩ ya woto la wed-moogã yella n da sõm pa pak fo. Ya woto. La wed-moogã yella sã n pa pak fo tɩ ket tɩ ya lislaamdã yell n pak fo. Na. Wallahi. Tɩ ket tɩ ya lislaambã yell n pak fo. Wallahi. Tɩ ya nebã taab nimbãan zoɛɛg yell n pak fo. Na. Yell ka ba ye. Wallahi. Maa me sɩdra rata wed-moogã la wallahi wa reeg fu wee fo tɩ n pa rat wed-kãngã ye. Wallahi. Manin far. Allah. Manin jabbar. Allah. Manin kahar. Allah. Manin muhi. Allah. Manin mumit. Allah. Manin nasir. Allah. Wahidullah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Allahu akbar. Sayyidina Ali goma. Eh wallahi. Ada'ul amana. Ya woto wallahi basum yama. Yãwã ya zag kẽengẽ kɔa pagb zak la wã rap zak la wã. Allahu. A Eh. ma sõngo Na. zaka soab tara bas yam ne fo bɩ Eh tara. Ah. n baab sõngo Na. n ma tara bas yam ne fo bɩ. Wallahi. Rao ning sã n yɩ tʋʋma a raagẽ n ta n pidga kurg n digle. Na. Nimb tao-tao tɩ b fuya kursa fãa. Allahu akbar. Sawadugo. Ya nang n be be na bãngẽ. Ah. Ya waaf n be be na bãngẽ. Wallahi. A Wallahi. la pagb me n be Ah. wẽnd wẽnda b sɩdbã sẽn tar basem yam nebã yɩɩd bãnka soab menga. Wallahi ya woto sawadugo. Yɩɩdame. Sida. Pʋg-kãensã pa sat dũni dɛ. Fasate b wallahi. sẽn n sa dũniyã yikdem basem yam rẽmb n be be sẽn waoog mengame ket n tara basem yam hal sõma dɩ mana n bõo koe. Wallahi. La tõnd ne maa ne doosda tɩ d gãn daado. Allahu akbar. Wẽnna baasd noorɛ. Amin. Sayidna Ali Na. a yɛta tãab soabã Ah. tagmas ning sẽn wat n be ned zugu pagã la rao zugu tɩ b yetẽ tɩ a yã wã ya wẽn zoata. Wallahi. Alwafa'u bil ahdi. Sawadugo. Yaa ned sẽn pidsd alkawli. Awa. Ned sẽn pidsd alkawli. Wallahi. A sã n yeel f t'a na n maana yel-kãngã. Ah. Ayi. Bezugu. Zaabrã la a yeelb tɩ beoogi beoog bɩ fo reeg tus a yiibu Na. n tʋ ra tɩɩmã n tɩ tɩ f biigã. Ah. Ned sã n kẽengã yã a gʋsdame hal n wẽ gʋsem. Allahu akbar. Bala miyame tɩ wallahi beoog vẽegr bala n tõe. Sida. Miya zagla. Wallahi. A noorã sẽn yeelã Na. rela na n pidsi. Na mana me. La neb sã n yeel tɩ beoogi beoog bɩ fo re nebã pa yembre dɛ. Wallahi. Neb sã n yeel tɩ beoogi beoog bɩ fo wa tɩ m na n kõ fo wa kɩrã. Na. Allahu akbar yẽ be me n bao neda tɩ n togs n paase. Wallahi. La alla a zagd neng wã sã n pa yak ninga Na. daar bɩ a zagd neng wã yak ninga basem yam ka ba laylay. Yam kay wallahi. Sẽn paasdɛ. Na. Sayidna Ali goamã pʋga Ah. gillatul fakhri. Aha. Dalil sẽn wat n be ne ned tɩ b yɛta zagd yaa wẽn zoata yaa mumini. Na. Gillatul fakhri. Allahu akbar. A pugubã waoog n mengã Na. yaa bilfa nengẽ. Wallahi. Ha. Ned sẽn pa waoogda meng wɩsgo. Allahu akbar. Ned sẽn pa pugda meng wɩsgo. Na. Fo ba giri tõnd yɩɩdɛ tõnd sã n yet woto yaa woto bala tõnd ye wa. Ah. Sawadugo. Wai. Wai. Wai nimb tall da woto hal n wa yĩm wẽnnaam mengã yelle. Fasi. Wallahi. Yĩm wẽnnaam tõoga yelle n dɩk tõoga n dogla menga. Allahu akbar. Sayyidina Ali tɩ qillatul fakhr baaf sã n tõe maan bilf bilf. Man bil bil. Gom tɩɩd n be ka n kẽndo gom tɩ f mi gom tɩʋgã. Wallahi miya. A na wa yaa naase. Sida. Wẽnna tõe n yagma wa bʋʋg sẽn yãgemdã. Na. La a kẽndame n soosdẽ. Allahu akbar. Bilf bilfu. Ha. La a na n ta yaa sẽn dat wã. Wallahi. Faama sõma. Ya woto. Sẽn paasdɛ. Na. Atahammulu. Ah. Sayyidina Ali tagma sẽn paasd ne tɩ b yɛta ya wẽn zoata atahammul. Allahu akbar. A maan sugri Na. n deeg nanga. Wallahi. Sẽn tɩ yẽda wẽnnaam dɩlla taasg pʋgẽ. Na. Walma f zakã pʋgẽ walma fo yet fo rat n gãd wẽnnaam sɩdã baa yaa pʋya tãab yembre. Atahammul rɩlla fo maan sugri n deeg toog ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã. Wallahi woto. Nimb na n yɛɛl fame tɩ f yʋ baooda. Ya woto. Nimb na n yɛɛl fame tɩ f ya dĩn-paal soaba. Na. Nin-mina yɛl fõm tɩ mos-mosã la yãmb tõnd n tõe n be ka tɩ yãmb la dĩin rẽmba. Nin-mina n gom fo gom yoodo, nin-mina n tʋf la tʋ-peed menga. A tahammul maan sugri tɩ pa maand f baa fʋɩ sẽn paada Seydna Ali goamã pʋga sẽn wilgd wẽn zoat tɩ tagmase silatul arhame rogem tõkre. Ned sã n be be n tõkd rogem maane dalil hakik fas yaa zugu tɩ yaa wẽn zoata la tara lebend koa sẽn sõra sã n wa pa rɩlla do wilgdame t'a soaba pa wẽn zoat wa. Wẽnna kod fa yam sõngo. Donc sẽn paasdɛ rahmatun liduafai dalil sẽn wat n be ned zugu tɩ wilgd n t'a zagd yaa wẽn zoata pʋg-kãngã yaa wẽn zoata ra-kãngã yaa wẽn zoata a zeen kãngã zot wẽnde yaa ned sẽn sõngd nin-valemsã pa tar pãng rẽmba nimb rɩt la paoogda lame tɩ tõe n maan rahmatã tɩ yam dẽmb n mi tɩ bũmb ka zak wã rʋk pa rʋgende tɩ nimb tõe n lams ne wa kãma n yolgo mu yolgo n tɩ ta n sika yʋngẽ wall man ta n linga a zakã pʋga n sod tus piig n kõ wallahi a neda sã n kẽ roogã pʋgẽ a pa tõod n gũsi a taa neda tagsg n tall tagsgo sã n pʋgũs meng n daara kʋmdem tus piig tõre a zak sẽn da pa tar wakil f wa n kõ tus piig yo t'a kʋm a sẽn kʋm nintãm kãngã wã wẽnd mengã sũurã n noom wakat kãnga hakɩka fo tʋlsem ning sẽn wat n be be yel-kɩgemd fãa fo yaa wilg wẽnda wẽnda manegdame faama sõma d gũus hakɩ silatul arhami sẽn wat n gomd woto ned pa na n tõka rogem n basa pag tɩ sãam ye fo na n gũus f pagã hake la fo gũus f kombã hake sẽn paasda Seydna Ali goamã pʋgẽ gellatul mu'atati linnisa'i ya nonglem sẽn zemzem nonglem zemzem ne pagba sʋka nonglem zemzem ne rapa sʋka rao sã n wa be bɩ n bada tɩ rɩlla ye rɩk wãnda tʋk wãnda n kẽ la a rɩk n tʋ yiis n dɩk f zug n loe ne pagba ye daar fãa pa gãn daalem me pa fo daoodame yɩɩd f taaba la f yamã n wã ned ka sẽn pa tõe n maan fo b maanda tɩ fur yã soab kiuugã yembre tɩ wã yẽ raoogo leb n tɩ rɩka to yasa n gãoosde yell ka be fo sã n furd ne f ligd yetɩ fo taoog ka be pa fo n naaneb dɛ naab ning sẽn naaneba ne fo me wẽnd wẽnda f pãn-kãngã na n sa yame wẽg kãngã f sẽn wẽgdã Wẽnnaam gɛt fo me satame dɛ wẽnna baasd fãa neere wẽnna paasd limaamã Seydna Ali goamã pʋga sẽn paasd n wilgd wẽn-zoeeg dalili baslul ma'rufi ned sẽn tusd sõma n kõt nebã tusd sõma n kõte n maan neer soaba a sẽn mi tõe n maana neere a sẽn pa mi soaba tõe n maana neere a beed soab pa tar place arzɛna pʋgẽ dɛ et puis beed soab zʋgdã pa sõma ye ned sã n be be tɩ Wẽnnaam yalsã t'a yetɩ yẽnda kõn leb n yols ned la ye yaa wa fo karemda wẽnd bũmb kɔa a wẽnda fo kõ maam ye la maam me pa na n kõ ned dɛ wa beoog f sẽn paam bɩ f tall dɛ la f ra kõm tɩ f sã n kõ mam me n pa kõt ned ye Seydna Ali goamã pʋgẽ sẽn paasdɛ wẽn-zoɛɛg tagmase husnul khulqi zug sõngo tɩ gãnd n tags n wels n kella sẽn paasdɛ sa'atul hikma yaa hikma sẽn yalem yam sõng sẽn yalem wattiba'ul ilmi a sẽn paasdɛ yaa ned sẽn pʋgd bãngre n pʋgd bãngre ninga yugarribuka ila llahi sẽn na n pẽneg f ne wẽnde rɩlla zug la y fãa sẽn be bã dɩ nenemã pʋgẽ yaa rabbi wẽnna baasd neere wẽnna paasd limaam wã Seydna Ali tɩ tʋʋba lahum wa husna ma'abi tɩ arzẽn be ne bãmba baas neer be ne bãmba wẽnna kɩ tɩ rɩzãm kãngã rabi salli ala rasul dɩ sã n yɩ beene medõ pagba rapa la pa ka yel wẽnde yaa wa sẽn da togsd ka wã ned pãng ninga sẽn maan tɩ zĩndga zĩnda tɩ wa zʋgã maand tɩ re pikdẽ wã laalla yã wã na n nafa nebã taaba a goamda tõe me wa kaba ye la goamã tõe me wa bɛbẽ ket n nafd nebã taaba rɩl Wẽnnaam sã n sakɛ kelg wãnda n baase tɩ nidg pãng ning la sẽbgem sʋk ninga sẽn maana d pa tara arzẽna n na n kõ yembre yembre la d pa le tar tõog n na n kõ bũmb to ye la d pa n tõoga tɛk la d maanda. Ad-dawawin ya nabi ya Muhammad goma sallallahu alaihi wasallam. Ad-dawawin tʋʋma karasã, tʋʋma karasã Wẽnnaam nengẽ ya karasã tã. Tʋʋma yaooda karasã sẽn deegd Wẽnd nengẽ wã karasã tãabo. Karasã tãabã tʋʋm ka raaga yembra Wẽnnaam pa yaafd yẽnda bada masma kaana. Tʋʋma ka raga yembra fo sẽn kẽng ne laasre Wẽnnaam pa yaafd yẽ soaba laila ye. Tʋʋm ka raaga yembrã la alla Wẽnd tõe n yaafa rella t'a sã n data wa a sẽn pa rata t'a yaof laasr ne sẽn segde. Tʋʋm ka raaga yembrã Wẽnnaam pa basd yẽnda ye baa miskaal zarrata a pa basde. Yel-kãensã, yel-kãensã ned sã n zoog yel-kãensã baa f tũudem sẽn tɩ ya soaba pa tõe n yãk ning ye. Tʋʋm ka ras ninga Wẽnnaam sẽn pa yaafd lay ne soaba yaa lagm n taare a sɩrk lagm n taara sã n kɩ ne lagm n taara Wẽnnaam pa yaafde. Wẽnnaam yaa yembre lagm n taar ka ne Wẽnde. Fo sã n kɩ tɩ fo soab namba t'a yiibu bɩ soab namba tãabɔ fo sũurã pʋgẽ Wẽnd pa yaafd n soaba ye. Bala Wẽnnaam meng goama rɩlla n wegs n togse n yeel tɩ wãna a yeelame tɩ man yusrik billahi ned wo ned sẽn lagm bũmb ne Wẽnde fagad harrama llahu alayhi aljanna Wẽnd haramda arzẽna ne soaba. Wẽnd pa yetɩ f keeda bugum dɛ tɩ la a haramda arzẽna ne fo. Gomda lebgd n wa nin-kãngã zugu a pa yeel tɩ f keeda bugum ye la f sẽn lagm bũmb ne Wẽnde n kell n kɩ ne lagm n taarã fagad harrama llahu alayhi aljanna Wẽnd haramda arzẽna ne soaba. A neb keeda bugum n fãa rĩngã pa yembre la laasrã zagsã tãab ka ba ye yaa arzẽna wallma bugum. Wẽnna zãagd ne lagm n taare Wẽnnaam sãn sak gom kãens zug la d be be. Tʋʋm ka rasã yembrã tõe tɩ Wẽnnaam yaaf rɩlla t'a sã n data a yen data alkiyam daare t'a yãk hakɛ kãngã f zugu. Tʋʋm kara kãensã yaa bõe tɩ yɛmb sã n tʋm yẽ yɛmb sẽn na n wẽga menga kɩsa soɛ pʋʋsg zafare tɩ fo bas n pa pʋʋsi walma lansare la fo bas n pa pʋʋsi walma no-loeerã farila la f bas no-loeerã rasmã wãna n pa loe ye. Zunub kãngã yaa fo n wẽg f menga laasrã Wẽnnaam sãn data a yaafdame a sã n pa rata t'a yao f nango. Gafara sẽn paasd taab soabã tʋʋm ka ras kãngã Wẽnnaam pa basd rẽnda baa miskaal zarat ye ayo a pa basd relle ye. Yẽ soabã yaa wẽgdõ azulmu al-ibadi ba'duhum ba'dan yembsã sẽn na n wẽg taaba Wẽnnaam pa basd relle ye. Pagã sã n wẽg sɩdã Wẽnd pa basd rɩ dɛ sãn pa y kos taab yaafa sẽn na maneg bɩ manege. Raoã sã n wẽga pagã pa Wẽnd yaafd rɩlla dɛ bala Wẽnnaam yaalem t'a pa n yaafa a pa n wẽga a yembse ye. La Wẽnnaam sã n solg tɩ fo wẽg pagã tɩ pagã nintãmã yito tɩ Wẽnnaam solg n tʋg n yaafd fo Wẽnd wẽga pagã. Foomã pagã sã n maan tɩ ra wa nintãm yi tɩ ra wa zĩig sũ-sãangã tɩ Wẽnnaam solg n tʋg n yaafd fo n keesd arzẽne Wẽnd wẽga raoã. Yembsã sẽn wẽg taabã tõnd sẽn maan taaba Wẽnd t'a ba basd yẽnd soaba bada rɩllame n t'a zuusi n kõ ned fãa gil kɛpɛ hakɛ ned fãa na n ya wa a to rella dɩ sõm ba zĩnda yel-kãngã zugu ya wa zugu la bay a wa waya wãnda zugu la bay a wa waya baasg n soabã yembsã wẽg f menga no-loeer wallmã zẽng sẽn pa rɩlla wã mi tɩ rãmb yũub ya haram rãmb yũub ya haram rãmb ya haram kɔa la f sẽn n maan rãmb pisinne tɩ rãamã pisinna be f roogã pʋga tɩ boog sẽn vẽe fãa bɩ f be rãamã bat bõndo barika pʋgẽ n soodbe la f yũudo la f gãebe. Maand f yel-yaadsã roogã pʋgẽ. Fo pa tũud neda, fo pa maan ned baa yembre. Yẽnda yaa ned sẽn wẽga menga. Yẽ sãoome. Ned ning sẽn na n yi n tʋgm yũ-vɛɛrã yembre tãoo n tak nebã ba namb n tʋ manamba n gom gom-beedo n zab zabe n sãam nebã sũurã pa yembre dɛ. Sẽn yũ n wẽg nebã baa fo sẽn yũ sã n yaa vɛɛrã yembre fo rɩla la mosiiba. La sẽn yũ raamã a yembre tão wã baa fo sã n be beene saoor n la f yito mosiib kãngã paada fo f yembre zugu. Wẽnd pa rat tɩ b wẽg taab dɛ. Wẽnna baasd fãa neere baya wã sẽn wa wã ya wãnda zugu. Nabiyaam sẽn gom gom kãngã me f sã n gãnd ges yaa sɩd dɛ. Wẽnd sẽn pa basd soab pa yaafd layla yaa lagm n taara Wẽnnaam pa yaafde. Tɩ baya wa ne Wẽnnaam tõogo n wilg alqur'aanã pʋgẽ. Rãmã n lagm n taar ne Wẽnde yẽnda yaa hakɛ fo ne Wẽnnaam tẽ-sʋka. Rɩ sã n dɩk n pidsi fo ne Wẽnnaam tẽ-sʋka saya. Sẽn paasdɛ fo ne nabiyaamã Mohamad tẽ-sʋka. N pa na n kɩɩs nabiyaamã Mohamad a sẽn saglem ne bũmb ninga ye. Rɩla sã n pidi fo ne nabiyaam Mohamad tẽ-sʋka saya. Diiwaan sẽn paasd yaa bõe zulmun ibadi ba'duhum ba'da. Yembsã ne taab tẽ-sʋk n wẽgda. Rɩ fãa sẽn tʋg n yaga zĩig ninga yaa zĩisã naase. Zĩisã naasã rãyẽlem yaa wagadem. D wẽgda taab wagadme tɩ Wẽnnaam yetɩ d rɩk alkawli tɩ dag no-kãngã pagɛ n pa na n zu ye n pa na n yo ye yoodmã d wẽgda taaba. Wẽnd pa basd rɩla dɛ n pa na n kõ ned ye kʋ taabẽ wã d wẽgda taaba. Wẽnd pa basd rɩ dɛ billahi baa f yɩ alkaaba sabl la meng pʋgẽ n tɩ kõ neda n lebg n tʋ kibe Wẽnd pa basd y soabẽ. Wẽnd pa basd y soaba dɛ. Fo sẽn wẽg neda arzɛka t'a mengã pa bãng tɩ Wẽnd bãngame wã tɩ Wẽnd pa basd rɩlla ye. Neng f mengã fẽra namb kãensã n pa na n kõ ned ye n pa na maan zãmbã nusi n na wẽ d wẽgda taab wɩsgɔ zãmbã pʋgẽ. Dag noe naasã la wãnda dĩiwaad namba la wãnda wã zug la d yalsda. D zoeesã ne a vitɛɛsã goama ne n waoglmã zĩ-kãngã la d yalsd ne. Wãnda me la lislaamda dĩinã. Sã n wa tar n na n explique neda tɩ f sã n bas kalfuur kãnga la f rɩk so-kãnga la f sã n tʋg n ta pão bɩ f zʋʋgɛ yaa sẽn na yɩle n explique soaba t'a paam n taas n dat wã. La ka y põ nan bõ wilgra pa tar yõod wɛ. Sor sã n yaa so-tɩrg tão n yit ka n kẽngda bizã fo yaa n wilg neda ba tɩ f sã n dɩk so-kãnga yaa bizã la f tʋgda. La pa leb yaa tɩ la tɩ fo wilga soabã tɩ kʋgs n be sore zugu fo na n bõn be sore zugu zags n be sore zugu non non non. La rɩla sã n wa wilgdẽ tõeme tɩ yaa bũmb ning sẽn tõe n wa liibã soabã rɩla wat ne wilg kãensã. Lislaamda yaa zʋgda. Zʋgda me fãa gill kɛpɩ zug-raoogo a maanda ned n kãensã. Zʋg-sõngã maanda ne Wẽnde ra lag n bũmb ne Wẽnde. Zʋg-sõngã maanda ne nabiyaamã Mohamado ra kɩɩsa Mohamada sẽn sagl f ne bũmb ninga ye. Zʋg-sõngã maanda tõnda ne taab tẽ-sʋka. Yẽla ra zuye ra yo ra kõ neda ra maan zãmba f nusi f na wẽ sayame wɛ. Bõe leb n be be nen taab tẽ-sʋka sẽn tõe n nams taaba ka ba wɛ. Donc yella zu-raoog la wãnda. Wẽnna kõd fãa yam sõngo ya rabbi wẽnna baasd neere. Nabiyaam Mohamad sẽn baoola sahaabsã n yɛɛlba baa yɩ uuni ala an la tusriku billahi shay'a wa n dɩk alkawun nema tɩ y pa na n lagm bũmb ne Wẽnde n sõda fãa n tʋg n ta. Sahaabg baa yembr pa pa sẽn pa rɩke. Nabiyaam pagb baa yembr ka be sẽn pa rɩke. A kõmba ya woto. Sayyidina Abubakar n kõ f la rɩlla zaame. La sã n ne na n wegs n tar tõnonõ wã vraiment mam datame n vʋʋs zĩ-kãngã mosã goam wɩsgd goamã zugu la wa zĩnd n yẽbg n tall tʋm-tʋm-tʋm-tʋma fasam fasamame depuis zaabrã menga d sẽn kẽ ka neb sẽn wa n dɩk bay awa zak wã tao tɩ d nan pa maan wa zuwa Wẽnnaam n mid sõgre b sã n wa likmã yaa neb sẽn mid mens kɔa rɩla pidame n pʋgẽ kɔa fo sã n na n dɩk bɩ f rɩkɛ la b ra sã n pa rɩkɛ neda sũurã na n sãabame tɩ fo tʋlsmã pidi ayo m sũurã sãangã tɛka wat n pa n paam Wẽnnaam yolsgã n pak maam kae ay bõe maande. Donc wẽnna baasd neere la Wẽnnaam sã n kõ fo sũ-yirg n dat tɩ nebã fãa tɩlge, a b sẽn dɩk tɩlgrã sore, fo tara laafɩ. La b yen pa rɩk tɩlgrã sor bala, rɩ tɛk bala namsd fo. La ka zaabrã tɛka sẽn maan n wilg tɩ d sɩd ratame wã sɛkame. Neb n mi n boond soog n kas n sẽ pagba rapa n dɩkd telefon nambe dɩ sẽn kẽ ka wa tɛkme ned wa ned sẽn dɩkɛ waoogame, sã n ned na n kẽ ka Burkina Faso sẽn dɩkɛ waoogame, ned me na n pa yek mam faasa faasɛ t'a yaa lislaamda sõngda pʋ-peelem ninga n yeel tɩ ba wa pa sɩda. Wẽnnaam sõngem na n pa yẽ soab me la baa wa mik tɩ yã wa pa sɩda, Wẽnnaam na maana t'a yaa n yɩ sɩd mosã, Wẽnnaam maan t'a yɩ sɩd la a ya sɩda t'a na lagem bũmb ne Wẽnde pɩsg gom yaals la kẽer gomd liibd ne neba tɩ ya dĩin paalle. Fo n na n gom gom yook la f kell n gãand f sɛɛs zugu n pa min tɩ gomd na n ya sabab n tɩ rɩf alkiyam daare. Nabiyaam yeelame a yeelame tɩ neb sõor waoog n gomd gomde n mag tɩ gomda n mag tɩ ya wala zõog sẽn zãmba yõorã bala a n yik n looge tɩ gomda na yaa wɩɩs sababo t'a kẽng arzẽne tɩ neb me waoog gom n na n gom gomde n gom gomda tɩ ya wala maan tɩ ya wala zõog sẽn zãmba yõorã bala t'a pɛsg bal la a zĩ sĩnda tɩ gomda na n yɩɩg n yɩ sababo t'a kẽng bugum. Ya wa yel-kãensã buudu yaa dĩin paalle, yaa dĩin paalle. Fo sʋkame n gese yaa bõe ne bõe la b yɛɛle n pa na n lagem bũmb ne Wẽnde wã yaa dĩin paalle, n pa na n zu wã yaa dĩin paalle. Bũmb sẽn be alkuraan pʋgẽ tɩ wegs n togse kẽer wã tɩ ya kom-bɩ dĩinã kom-bɩ tõe n maana lagem n taal la lagem n taara sẽn waoogame n yet tɩ kãsemba kõmb mi bõong zoor sẽn tõe n dɩk n bao yɛl n sẽbe ya kãsemba kae n kẽer bɩ yaa tɩ ya pagba n sʋmba rɩkɛ la fo pagã rɩkame la ya pagba n sũmba rɩkɛ, pagba n sũmba rɩkɛ ala yeel fo n pa na yao zĩiga est ce que pagã yaood ne meng la n me tɩ yaa bãmba la sẽn maand yella wã bõn tʋg n lal n zĩig ning fãa pa sɩd kɔa moosã yeelame tɩ sɩd pa walemde bõmb sẽn gomd tabl zugu sã la mam pa Wẽnnaam sõngame koe n pa ning detaale n pa yaa ned sẽn kɩɩs nand kɔa la yikrã roogr poor daa ninga la neb kẽer wat n tʋgd n gomd pagb kɩrenga ay tɩ ba yaa wa pa sɩd ye la kaed zĩig tɩ f zĩi Wẽnnaam pa yol sẽn la soaba nanda. Wẽnna baasd neere rabbi Wẽnna sõng sɩda n kõ fo Sayidna Abubakar della, a Umar dell bɛka, Usman dell bɛka, Ali dell bɛka, Khalid bun Walide yẽne Usman bun Dolhata ane Amr bun Ase bãmba bay a rɩkr zĩig bɛka, Abu Hurairata, Tabagat el Kubra li Ibn Shadi rɩlla bɛka, pagb 95 mak pakrã daare pagb 95. L'islam da histoire sẽn tõog n sõde bãmba rɩll bɛka, Muaz bun Jabali, rijalu hawla rasuli pʋgẽ bee rɩbɛɛme, Sayidna Abubakar baaba Abi Quhafa a wa n dɩkd baya wa est ce que a pa yel yʋʋm 90 meng la zugã pɛlga hãng yẽnda baya wa rɩkr zĩig bɛka, a Hasan na Husaini ne nabiyaam pagba la nabiyaam sahabsã kom-bãaneg ning sẽn pa pid baa lika bayem zĩiga rɩlla zĩis fãa bɛbame faama sõma hayatu sahaba juz a yembre kara ninsaas 115 tʋg n tõk kara ninsaas 163. Bani Amid dẽmba Mukhtasaru Siratu Rasul ned ning sẽn gʋlsa wã Mohamad bun Abdul Wahab yẽnda gafa pʋgẽ menga baya wa bɛba pa tõe n sõd sakwa faama sõma Wẽnna baasd neere, Wẽnna kõd yam sõngo sẽn da rɩkba, Wẽnna pidsi sẽn pa rɩkba, Wẽnna kõ tõog tɩ rɩk, Wẽnna yɩlgd sũyã tɩ d rɩk. Ned ra yã t'a pa tõe wã dɛ, ned ra yeel ned me t'a pa tõe wã ye a ned sã n pa tõe n pa na n lagem bũmb ne Wẽnde lagem n taara ye fãna tõoge lagem n taara zɩsem yɩɩda n pa na lagem n taar ne Wẽnda n pa na zuye ned sã n pa tõe fo tara anie yookdɛ wagadma ye fãna tõoge wagadma zɩslem a yɩɩda n pa na n zua n pa na n kõ ned ye a sã n zɩs tɩ ned pa tõe tɩ pag pa tõe tɩ bii pa tõe a yembrã yã na yɩ zɩsgɔ f nengẽ nebã kʋʋbã koe la nebã kʋʋbã me yaoog n yaa zɩsgɔ n yɩɩd n pa na n kõ neda a Wẽnna baasd neere. Salli ala rasul d na n yɩ goamã pʋgẽ. Sayidna Ali nam taab sãn be be, t'a Hamza nam taab be be, sẽn kɛlg b ne sũy tɩ pa tʋba yen-yeng wã. Sã n ta sũyã pʋgẽ, Wẽnnaam yĩnga tɩ tʋʋmã yĩnga n na n dɩk b baya wa alkawla yõoba b rãmba tõeme yik n wa rɩke maame n pãn tõogã tɛka la woto, n pãn tõogã tɛk la woto, kẽ sũyã pʋgẽ tɩ gãda rɩ yaa Wẽnnaam place la togsga la mum n tõogã tɛka nedã biisã ne sẽn sẽbg b sʋka limaam namba bãmba tõoga la wãnda faamame ned fãa gad n tɩ tũa bɩ ne fo menga mosã yella me zura wa zĩiga wãnda sẽn togsa la ket n bõosd Wẽnd n kõtmã. Wẽnd sã n sak tɩ m yã sɩda tɩ fõn yɩɩd wãnda bũmb ning sẽn pa gɩdg tɩ m togsd wãnda wã n togsd rɩllame n kõ fo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ya Rabbi, d zĩnda laafɩ, d bõosda Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yik d laafɩ dũni musiib namba. Ya Rabbi, Wẽnna zãag ne do laasr musiiba, Wẽnna zãag ne do a yiibã neema. Ya Rabbi, Wẽnna tak n kõ do d waangã la d zĩndgã ned woo ned sẽn waka n tara tʋlsem. Ya Rabbi, Wẽnna maneg fãa gilli zu-loees wo zu-loees sẽn wa n be ne ned ning fãa gill kɛpɛ, Wẽnna yik zu-loeesã n basa. D basd zagsã n basd zĩ-zĩidsã n waka d bõosda Wẽnda, Wẽnna wa n lebs fãa laafɩ bũmb ning sẽn pa paam yaa y waangã. Ya Rabbi, y lebgra Wẽnna kɩt bũmba fʋɩ ra paame. Wẽnna kɩt tɩ y lebg ne yel-sõma wɩsg n kuli. Wẽnna kɩt tɩ d wa sãeg taaba a ne zunub namb yaafa. Wẽnna kɩt tɩ d wa wilg taaba a ne neemã wɩsg paango Wẽnnaam nengẽ. Salli ala rasul. Rũndã Wẽnnaam sãn saka d bɩ yauma sulasai tɩ boond tɩ mardi, yaa talat daar la rũndã lagem ne Wẽnnaam sõngre. Rũndã yaa le 2, troisième mois, l'an 2021, tẽngã yʋʋr sẽn boonde tɩ Medon. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wẽnna med zagsã, Wẽnna med mensã, Wẽnna med zamana. Salli ala rasul. Côte d'Ivoire tournée wã yaa beene la d ket n be be 2021 wã pʋga. Sʋɩtaan pa sõmad bõosda Wẽnda, Wẽnna zãagd ne zĩndgã nin-karengã d sɩnga ne Wẽnnaam yʋʋra albarkɛ. Wẽnnaam la naab ning sẽn sɩnga fãa wẽn-kãngã na n wa saa fãa yɛl wɩsg meng dezã n sayame n looge sã n yaa yʋʋr rãmba, yʋʋr rãmb wɩsg laoogame, sã n leb yaa sɩlem dãmba, sɩlem dãmb wɩsg laoogame, sã n leb yaa naam me neb zĩndame n yɩlna nambs wɩsg n looge, sẽn leb n ket n tɩ fo nee wã me fãa gilli fo Wẽnd paam n dɩka alkaul yet fãa na n sayame. Bala yɛɛla alqur'ana pʋgẽ tɩ kullu man alayha fanin, bũmb o bũmb sẽn be tẽn-gãngã zug fãa gill kɛpɩ na n sayame. Bũmb ning sẽn wat n kelle yabga wajhu rabbika, Wẽnnaam zaata n na n pa zul jalali wal ikram, wẽn-kãngã zaata n na n wa pa. Nabiyaama Mohamad sõlgɔ poore pʋʋsa fãa ne mabiir pʋʋsem ya assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. D na n yeta tao n pʋʋsd karen-saam namba ne seek namba la d pʋʋsd limamsã fãa gilli la d pʋʋsd zend namba fãa ne zend fɩɩ namba fãa la d ma namba gilli la rapa gilli n pʋʋs wat wo wat sẽn zẽka naoorẽ n be vʋɩɩgã pʋgẽ ka d sẽn ne bũmb ning la d mi bũmb ninga wan-kãngã pʋgẽ tɩ f be zãm-kãngã pʋgẽ yẽ mikdame tɩ f pẽ ne zu-noogo sã n pa zu-noog pẽnelem a yel n paam zãm-kãngã buud pʋgẽ zĩnd yaa toogo. M sã n yet zãm-kãngã neb nins sẽn zĩ wã fãa pa nebã waooglmã la yelle qualité wã la yella bala sẽn zĩ wã fãa yaa ned fãa sẽn tar tʋlsem ne a nia sõngo n data to ne neerɛ. N data to ne sõma n dat a to fãad n tilgre ya sabab kãng la sẽn zĩnigd kao neb nins n baoolba a neoog ya woto. Bʋ sẽn bool neb ninsã a neoog ya woto. Neb nins sẽn zĩ n kelgd wame a neoog ya woto. Rɩl zãm kãngã buud tũusdame zãma wã tara albarka ya rabbi wẽnna paas zãma wã barka. Na n yɛ tao-tao n pʋʋsd nanambsã d taood dãmbã ya rog mika nanambsɛ Opia François d maanda la doos wɩsgo ne zaam n sugri la d leb n pʋʋsd naabã la d noorã wĩ-takda René Saidu maanda doos wẽnnaam yĩnga a nabiyaamã yĩnga la d pʋʋsd sous-préfet wã taoor soaba yaa d kʋmanda wã préfet wã maanda doose Dabila Kwasi zaabra d pɩʋgd neng n pʋʋsba pɩʋgb neng n pʋʋsba tɩ b kos doose tɩ d sã n wa zĩnd bɩ d taas zãma tɩ b maan tẽngã daooga tɩ tẽngã barka kẽng taoorɛ tẽngã neemã wã kẽng taoorɛ zamaana neemã kẽng taoorɛ zamaana ne buiida laafɩ kẽng taoorɛ rɩle d maanda doose d le kota yãmb me tɩ y maan doos n togl tẽngã la y maan doos n togl yẽnda mengã me d pʋʋsda d limam kãsenga imam Maɩga maanda doos wẽnnaam yĩnga yɛlame n ta voyagame baoosda wẽnda wẽnna wa n lebga laafɩ n wa mik ka-rẽmba laafɩ t'a a yĩsã ya pʋgb wa yĩsã n pa tar laafɩ d baoosda wẽnda yaa rabbi wẽnna kõ laafɩ yaa rabbi wẽnna kõ laafɩ wẽnna basa yĩsã laafɩ naab ning sẽn na tɩbsã nabila Ayuba yaa rabbi wẽnna tɩbsã bãasã wẽnna paasa yĩsã laafɩ wẽnd la zãma wã albarka baa ned fãa walma noor n yet wẽnna tɩ limaamã n kõ laafɩ mikdame tɩ baa nebã fãa sã n pʋʋm wẽnnaam wʋmdame wẽnnaam na n tɩbsame ned fãa sã n maan rɩlla yɩta sõma d sã n yɩ beene d pʋʋsda d imam Sawadgo Abduraman yẽna soaba la sẽn voyaagã d gũnugã la ne wẽnda yaa rabbi wẽnna wa ne laafɩ wa mik ka-rẽmba me fãa gill kɛpɩ laafɩ d sã n yɩ beene zãma wã pʋʋsg yaa wazib nedɔ d pʋʋsda zen namba Kirakoya Musa n paasa a mabiiga la a zao Zorome Ayuba ned karen-saam nambã fãa gilli bãmb n tall nin-kẽembã tʋm-tʋmdɛ n wa mikd tẽngã yembr wã badaare n togs tʋlsmã tɩ wẽnnaam sãn saka b ra bʋyame n bʋ nonglem woto tɩ d sã n tõog bɩ d sã n tɩ d sõs ne taaba. La mikame tɩ yaa wa yãmb sẽn ne wã programme namba mi n dɩkame n paam n kõ nebã rasem namba sã n yet tɩ f na n dɩk ned tẽng ning daar n na n lebs n programme tẽngã to a yɩta nang ne fãa gilli rɩla n kɩt tɩ organisateur namba ra sõs ne taaba tɩ b ra tar taab kibare wa mik tɩ rũndã tõyame tɩ d wa zĩnd ne taab baa ya minita wãna tɩ d sõs ne taaba sabab kãngã la wẽnnaam sẽn sõngẽ b sẽn dɩk alkaoor ninga yẽ pidsg la woto tɩ baoosda wẽnda wẽnna kõda yel-sõma wẽnna maand fãa gill kɛpɩ gũudum zell namb sẽn yɩ ning b essence namba la b tall kẽna poussière namba pʋgẽ ned woo ned fãa gill kɛpɩ yik t'a sũurã noome pagba rapa wẽnna koe sũ-noogrã yel-sõmde wẽnna koe sũ-noogrã yel-sõmde wẽnna koe sũ-noogrã yel-sõmde ned tõe n kɩremda woto daa ninga tɩ tẽn-kõmb kɩremda woto daa ninga tɩ seek bed n wate d me yɛɛ woto la karen-biiga ga rɩɩbg kẽed tẽngã tɩ zen namba ne nin-kẽemsã ne pʋg-yãansã la pagba fãa yik n kɩdemdẽ tɩ rũmsã kẽer meng bʋʋsã ne piisã meng lagm n kɩdemdẽ n pa mi bãmb mengã sẽn teesd zĩig ninga yaa wã yel-sõlmã dɛ la d baoosda wẽnda seek namba wa wʋl yel-sõm buud wẽnna kõyã nabiyaam namba wa wʋl yel-sõmd buuda yaa rabbi wẽnna tak n kõyã wẽnd la alqur'an albarke wẽnna paas tẽngã neema yaa rabbi wẽnna paas tẽngã barke salli ala rasul. D sã n yɩ beene d na n pʋʋsa zamiyato ansarudin islamia wã ne lislaamda sũla fãa gill kɛpɩ d pʋʋsdbame maand b doose la d pʋʋsd d sécurité wã fãa gilli depuis gendarmerie la zẽng sẽn pa bãmba fãa n yaa yʋng la wĩndgo n na yel n tɩ zamaana kẽng taoorɛ yaa rabbi wẽnna paas b pãnga wẽnna paas b gũudum sũla fãa gill kɛpɩ d pʋʋsame a Tijaniya, Gadiriya, a Ansariya, a Nakhsabandiya fãa gill kɛpɩ fo a yaa tɩ dũni wã kẽngd taoorã fãa yaa sũla sẽn waoogã yĩnga yaa rɩla kɩt tɩ dũni wã noom wã tɩ Amɛrk bɛbẽ. France bɛ zẽng sẽn pa rɩ bɛ Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Mali, Salamata, Fatimata, Bintu, Zakaria, Usmana. Wa fãa y suda. Wʋma sõma tɩ tẽnsã fãa y toor toore yaa rɩla n kɩt tɩ dũniyã noomẽ wã la ka sã n yaa tɩ yẽng tõng n be dũniyã fãa gilli pa yɩt noode, sã n yaa ne yẽng tõng n be dũniyã pʋgẽ, dũniyã pa yɩt noog ye, la sã n lagem woto yaa noogo. Wa inna akramakum inda Allahi attaqakum. La sẽn tʋg n pẽ ne Wẽnd n noom Wẽnnaam n tʋ yɩɩda yaa ned ning sẽn zoat Wẽnd n tʋ yɩɩda. Haya zamaan nambã põsa taab ne wẽn-zoɛɛga, tẽnsã põsa taab ne wẽn-zoɛɛga, pagabã põsa taab ne wẽn-zoɛɛga, yʋɩ sẽn yaa Mohamad nambã põsa taab ne wẽn-zoɛɛga, pa yʋʋr n yɩnde sẽn tʋ yɩɩd n yaa sõmo yaa y põs taab ne Wẽnnaamã zoɛɛga. Ya Rabbi, wẽnna kɩ tɩ d yɩ wẽn-zoatba goamã mengã sẽn be b rũndã wã yaa risg la d na n tẽ taaba tɩ Wẽnnaam sã n sake d sã n yɩɩre Bahauddine d Sarafuddina a Sayid Sharif Usman Madan Haidara ne Sharif namba fãa gill kɛpɛ sẽn vʋɩ Wẽnna paas barke sẽn dãnga b maan kaalem. Ya Rabbi, Wẽnna yaafba. Salli ala rasul. Zĩndgã sababa la d sẽn togs yaa ay pa bũmb to yaa d yik n gilgi mabiisã nengẽ baood mi n baoondame baa yaa ne yɛng n bool Côte d'Ivoire ka tɩ yaa nebã yiibu tɩ yaa nebã tãabo b sã n wilg b sũ-noogɔ n yet tɩ b ratame tɩ d mi n peeg Côte d'Ivoire sagl taab ne manegrɛ, b ratame tɩ d yã taaba yaa wajib nedo tɩ d yik n kẽ Côte d'Ivoire tɩ ned ning sẽn tara tʋlsem fãa d pa tõe n ta ned fãa zak zake la d sẽn tõog n maan tɛka tɩ Wẽnnaam sekd ne rɩlla. Donc sabab kãngã la d sẽn kẽ tɩ Côte d'Ivoire baa yaa ned a yella sababa tɩ d kẽ ka pa ne yẽ soaba a yembr yĩnga la d kẽ ka ye. Yaa wa boola sẽn boola tõe tɩ yaa ne yẽng la sababa n bool tɩ d wa tẽn-kãngã me dõ la mikdame tɩ yaa nebã fãa gill ka pĩ yĩnga la d sẽn wa wã faamda sõma a soaba me sẽn wat n boondã paa menga yembr yĩng dɛ sã n yaa fo menga f yembr yĩnga f sẽn déplace wa tɩ d yã taaba la d pʋʋs taaba yaa pa sala nimb me maanda woto wɛ rɩ me maanda tẽns kẽerɛ neb kẽer maanda rɩlla sẽn déplace wa paam n kelg wala tẽn-kãngã ay pa le pak yẽ nɛɛse baa yẽnda menga pʋr n tar tõog menga sẽn tõe tɩ tʋg maan tẽngã to ay yẽ sẽn wa wa pidame la nimb sã n wa tʋg n bãng neer ninga a ratame n t'a zak rẽmb paam t'a tẽng rẽmb paam t'a buud paam nebã yã beede pa yembre. Donc yaa sabab kãngã la sẽn zĩnigd woto wã koɛɛgã sẽn leb n sek n ta y fãa wã had sẽn zĩ la yaa d sẽn dɩ yã taab ka ye pa wa zu la tõe n maan rũndã n togs bũmb ning yãmb sẽn da pa wʋm ye la had sã n zĩnd yã taaba nimb kao sẽn yaa to tɩ d lagm zĩnd woto tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga Wẽnnaam manesda yɛl wɩsgo la zĩndgã pʋgẽ me d na n tẽega taaba Wẽnd raabo ne tɩ tʋʋm sẽn date la d gɩdg taaba n yɩ bũmb ning sẽn pa sõma la d sagl taaba ne bũmb ning sẽn yaa sõma tɩ nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a waanga billa rɩlla. Nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam depuis yʋʋm 40 poore Wẽnd boyame tɩ nabiyaam Mohamadu a zʋgda yɩ sõma yʋʋm 40 pʋgẽ a ra pa nabiyaamã ye a ra pa tʋm-tʋʋmã ye tɩ mak rãmbã baoondɛ tɩ asadigu la amin Mohamad sɩd soaba n yaa basem yam soaba baa neb sã n zĩi tɩ yaa sõsg zĩiga b sakame n digsd b teedã n tʋgd n bobnd ne nabiyaamã Mohamadu. Mohamadu reegem teedã n gũ tɩ m ta kalam waabo, Mohamadu reegem teedã n gũusi tɩ m kẽng kalam waabo, Mohamadu get m teedã tɩ m kẽng kalam waabo tɩ b pʋr n baoonda Mohamad t'a yaa sɩd soaba n yaa basem yam soaba rɩta a pa nabiyaamã ye rɩtɩ Wẽnnaam pa tʋma ye yʋʋm 40 poore la nabiyaam Mohamad sã n ne yʋʋm 40 na n ta wã nabiyaam nongame n welgd n tʋgd n zĩ a yembr sõsda n kẽed tãensã wetã pʋgẽ n tagsde a tãn bɛd-bɛd kãensã naab ning n naan yã wã tɩ yalem kãngã yaa naab ning n tʋm yã wã saasã sẽn zẽk woto wã yaa naab ning n zẽka woto la naabã yaa Alla nabiyaam da tagsda wãnda t'a me kẽngd gaar Hira longẽ wã n tõe n zã rasmã tãab rɩɩbo rasmã yiib rɩɩbo rasmã naas rɩɩbo yaa pʋgẽ beene mosã la Wẽnnaam sẽn ges nabiyaam Mohamad sũurã mik tɩ sũurã yaa sõma tɩ Wẽnnaam na n tʋma malɛka Jibrila t'a wa n wilga Ikra t'a Jibril na n wilga Mohamad Ikra gomda koeegr yĩnga a Jibril sẽn mobgɛ n lebg n wilga n talla wã a sẽn wa n bas nabiyaam Mohamad rigdame t'a yik n lebg n kuli a sẽn kula yaa waoodõ t'a baoola pagã Khadija. Nana Khadija. Naam. Zammiluni, zammiluni. Wallahi. Rɩta zoa n baoos yĩng n gã yã, a baoos yĩng n gã yã n baoola paga tɩ bao y fu-gobs wã pidma. Allahu akbar. Bao y fu-gobs wã pidma tɩ waoodo. Sida. Zammiluni. Naam. Wa n pidma tɩ waoodo. Wallahi. Faamda sõma. Ya woto. Wao kãngã sẽn wa n kolg wengu bilfu gomd koeegr yĩnga la Wẽnnaam sẽn tʋma malɛka Jibrila t'a wa yɛɛla Mohamado fũ tɩ pilb kae koe ra pil fu gobs n gãandrɛ. Allahu akbar. Ya ayuha lmuzammilu. Naam. Nabiyaam sẽn da boond n maane tɩ zammiluni wã, rɩlla menga wa n lebg nabiyaam Mohamad yʋʋrɛ. Allahu akbar. Tɩ Wẽnnaam moon n baoole ya ayuha lmuzammilu, yaa foomã fũ gob pinda gob. Aw haya. Iki. Iki. Allahu akbar. Ra gãandrɛ fa anzir. Naam. Bugs wagda wa tɩ bugum n be be. Naam. Gom. Naam. Mohamad yiki fa anzir bugs lagm n taa dẽmba tɩ b sã n pa tuubi bugumi. Sabadugo. Allahu akbar. Gom. Naam. Mohamad yiki fa anzir bugs neb nins sẽn yab rog wɛlsdbã tɩ b sã n pa tuubi n pes n base bugum la b kẽera. Wallahi. Sabadugo. يا أيها المزمل قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر n tall n teese depuis nabiyaam Mohamad sĩikri la daare hal t'a tʋg n gãanda ya bẽka. Allahu akbar. Wallahi fa iki. Ya zɩhaad wo zɩhaade. Ya woto. Wilgr wo wilgri, gidgr wo gidgrɛ Naam. tɩ beemã yik n yals yã wã tɩ nabiyaam Mohamad kell yalsã zug hal tɩ wa tʋg n sa. Ya sida. Rɩla n kɩt lislaamda fãag n ta tõnd nengẽ ka rɩl lislaamda bina meng zugrã sẽn zĩ wã. Allahu akbar. Ned sã n belg f tɩ yel-kãngã buud pa sõma yɛl soab tɩ pʋ-yagbo. Wallahi. Yã wa yɩɩda pʋʋsgo, wãnda yɩɩda no-loeere, a yɩɩda zak yãkre, a yɩɩda hegiinde. Ya woto. Sabadugo wallahi fa iki de. Bal wãnda la wa zʋa, wãnda na n wilg fu, wãnda segdmã yel-kãngã pa segde. Naam. Baa mam neng n kam sã n pa pʋg pʋʋsg noor yeele fo woma pʋʋsga yelle mora to noore tɩ ya wa zu wala zikrullahi akbaru wallahu yalamu ma tasnaun. Allahu akbar. Wẽnnaam yʋʋra tẽegrãm bedem n tɩ yɩd bũmba fãa wa zuo bedem n tɩ yɩd bũmba fãa tɩ Wẽnnaam me bũmb ning fãa gil kɛpd sẽn tʋʋmda. Ya woto. Sabadugo. Ya rabbi wẽnna baasd neere rɩl sẽn dɩga billa wã. Wallahi woto. Yõod wɩsgda yaa pʋgẽ. Eh kata kada fo ya pag tɩ fo ya rawa ned fãa n tar tʋlsem fãa wallahi tags n wilg wẽnde. Wallahi man kada. Bal maam yɛɛd n sõor wɩsgo baa yaa ned la f tʋg n sõngẽ n me lalaga fo sã n wa loogdẽ a soaba sã n pa tar bũmb n na n kõ fo a yetame tɩ zagla Wẽnda yaoog f yel sõma. Yatame wallahi yatame. La tʋʋm-kãngã yaa Wẽnnaam yĩng tʋʋmde. Wendinga. Sabadugo. Tɩ Wẽnnaam me yeele ned wo ned sẽn wa n tʋm Wẽnnaam yĩnga, Wẽnnaam na tʋm n kõ fo a yẽ mengã yĩnga. Allahu akbar. Wãnda pa mam dɩll koe wa zu-kãngã pa mam dɩlle. Ah bada ya wende. Yaa la rɩla wa zuo ya Wẽnnaam yĩnga la maanda yãmb sẽn wa n kelgd wã ya Wẽnnaam yĩnga. Wallahi. Yaood sã n be be n tõe n yao ned neerɛ, Wẽnnaam yaooda yel-kãngã pʋgẽ neerɛ. La yawda me sabadugo. Arzegs min sẽn yãkã d baoosda Wẽnda, Wẽnda leds milliard namb la million n baa zĩigẽ wã. Amin. Wẽnd ra basa zĩigã vɩʋʋg la yẽ Amin. depuis zaabrã med sẽn kẽ ka Wallahi. neb wɩsg wa ya me n kos doose. Ya woto. Kẽerb wa ya ne rɩ namba Wallahi. tɩ kẽerb wa ne boasõ namba, kẽerb wa ne ligdi, kẽerb wa ne zẽng sẽn pa rɩla tɩ b maan b doose. Ya woto. N taka mengã n yiisi Naam. b ne Wẽnnaam tẽn soka. Allahu akbar. Bala Wẽnda yetɩ d yãk zak n kõda. Anwa. Zak sã n yãka pa gilgd n baood Wẽnnaam zak n na n tɩ kõ ye. Ayi. Pa baood Wẽnnaam biig n na n tɩ kõ ye, pa Wẽnd n tar pag tɩ f na n tɩ kõ ye, pa yaa yãk zaka n kõ ned bɩ Wẽnd sẽn maan tɩ tõnd me yaa nebã sã n maand neerẽ Wẽnnaam yaood la neere. Wallahi ya woto. Baa tɩ tõnd me ned n da sã n pa pidi Wẽnd na yao me neere, donc d baoosda Wẽnda, Wẽnda yao neere tɩ seke. Amin amin. Sẽn yab rogem datbã yãmb kõm rogmã ning barkɛ. Amin. Neb nins sẽn yab maad namba Wẽnna tɩpɛ sẽn tar b rogmã Wẽnna kell n paas barkɛ. Solli ala rasul rɩl zĩndgã billa wãnda yaa tẽ taaba ne Wẽnnaam dɩlla. Woto bala. Tẽegrã nafda mumin namba Afda me sabadugo. la d sagl taaba ne manegre Ya woto. la d leb n gɩdg taaba n yɩl wẽnd maaneg pʋgẽ Wallahi wallahi. la d maan taab doosi. Ya woto. Tʋʋmda la wãnda. Wallahi. Rabbi d zĩnda laafɩ d baoosda Wẽnda, Wẽnda yikd laafɩ. Amin. Mosã Naam. sʋʋratu sofi. Ah yala mutu wana. Bela d rat n kẽnd taab bilfu Eh kente nafdam de. ne Wẽnnaam sẽn yeele a nam wagl zẽke Naam. Wẽnd goama ne mumin namba. Aha. Kõmba maana y buurã bilf bilf maana sugri Wallahi. tɩ Wẽnnaam sã n sak rikda bos mosa. Ya woto. Wẽnd goama sʋʋratu sofi pʋga. Aha. Bala tɩ gomd tɩ tẽegrã nafda mumin nambã nimsãmbdame tẽndã sã n paam n be lislaamda tɩ yɩla pʋgẽ sa Naam. ay sɛkem Ya woto. la Wẽnnaam pa bake. Daa ninga alqur'ana pʋgẽ Wẽnnaam baoondame yetɩ yaa ayuha nnasu. Wallahi. Rɩ yaa nebã fãa gilli. Allahu akbar. Lislaam paasa pʋgẽ be. Kɩf namb paasame. Mu zab-zab nam paasame. Wẽnnaam sã n wet yaa ayuhan naasu sẽn yaa ned buud fãa yɛɛ yẽla Wẽnnaam gomd ne la a wat n yɛɛla daa ninga ayar ninga tɩ yaa ayuha allazina amanu tɩ yãmba neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnda a sã n yeel woto n sa baa wa mikame tɩ f yaa nabiyaamã n yaa tʋm-tʋʋma maan sugr la f yok f tʋbrɛ n kelg gomda bala f yaa mumin la kae f yaa lislam la kae f yaa limam la kae f yaa laagi la kae f yaa alqur'an dũnsd la kae f na n pa kẽ arzẽnda wa f sẽn na n pa kẽ arzẽna me tʋʋm nan ket tɩ fo wã mumina zugu tʋʋm meng sẽn waoog ned ning zug n tʋ yɩɩda yaa fo wã mumina pa ned ning sẽn na n pa mumina dɛ. Donc rɩla n kɩt tɩ Wẽnnaam sõor sẽn waoogɛ a moondame n boole n yet tɩ yaa ayuha allazina amanu yaa yãmba neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnde n yaoog n wa ne tʋʋmd mosã n bogl mumin namba tɩ b reg n tʋm n paase pa yaa sẽn moon n bool pagba sʋʋra yembr pʋga walma ayara yembr pʋga yet yaa Mohamad yaa fo Mohamadu iza jaaka almuminatu mumin pʋgsa sã n wa fo wa Mohamad nengẽ la b sã n yaa mumin pʋgs n sa pa sala b na n wa ya fo Mohamad nengẽ wa bao bõn yasa tɩ sã n mikame tɩ fo ninga fo zug wã tɩ f sã n yaa mumin tɛka n sa fo kẽ arzẽne sa fo na n pa sa dɛ Wẽnd gomda alqur'ana aya namba taa pʋgẽ tɩ ibud rabbaka modg n tʋf soabã hatta yatiyaka lyaqinu hal tɩ bãng n wãaka wa wa fo tɩ Wẽnnaam tũud meng menga hal n tõk f kũumã daare ra sãmb tɩ fo n lebg limaamã sayame dɛ ra sãmb tɩ fo n durs alqur'ana sayame dɛ ra sãmb tɩ fo sẽn paam n pʋgd limaamã daar fãa n pʋʋsd wa sayame dɛ baa fo karem tɩ qur'an yɩ tɩ f noor n wa n lʋtẽ nan pa sa nande baa fo rog mak n bɩ maka nan pa sa nande baa f yaa wazu maanda maan sugri la f kelg nebã taaba tɩ moẽmb nins sẽn yɩɩgb fo wa menga tɩ fo karemdb ka f namba n maand wazu wã moẽm kãensã kelga zĩnsã tã sẽn tʋdga zĩnsã tãabã kelgr fãa baa f zugã tãa saasã fo karengã pa tõe n tall nafa ye zĩnsã tãabã yaa al namba rẽnemã rɩlla fo kelg ned ning bãngr sẽn yɩɩd fo n naf ne rɩlla la f rɩk n tũ a yiib soabã rɩlla fo kelg ned ning bãngr sẽn pa ta fo kelg rɩlla sõma n dɩk rɩlla n paas fo rɩlla bedrã tɩ nafe a sẽn paasda tãab soabã ned ning bãngr ne fo bãngr sẽn yaa yembrã kelg yelle me soaba nengẽ n dɩk n paase la b sã n wee tɩ nao tɩ mam ta yam tɛk n sa ma sẽn maand wa zu-namb ninsã pa ned n sõmba le sagl maam yas ye zu-beed la sẽn pʋgd fãa fo sã n wa paam n klas n sã n yet tɩ pidame mo sɩɩb mosã n kell sã n pa boogre baa fo pa le paasd yasa ninsaal fãa ra sak t'a rɩl pidde nebã yaa fo rɩla pidgu la fo mengã ra yaa pidbe nabiyaam da kɔta doos zĩ-kãngã n da me yeel tɩ wãna allahuma ij'alni fi ayni sagiran wa fi ayuni nnasi kabira n soaba Wẽnda maan maam tɩ m get tɩ m menga tɩ m ya bilfu la nebã nengẽ m ya bedre a fo sã n wa tõog n yã fo menga nengẽ tɩ fo lebga gãn-daoog n sa pidame n sa mam tʋk kaba ye wakat kãngã mosã la fo taab yaoog n sɩngd waang mosã faama sõma rabbi Wẽnda baasd neere rɩll f sã n yaa liibaang soab me d maan sugr la d kelgd wã wʋmda sõma neb kẽer maaname n dat n sɩk b mense a me ne kedba me goamã sã n wa goam tɩ yaa Wẽnnaam dɩll fãa ra ges tɩ yaa bibilf ye ges goamã sẽn yit n zĩig ninga goamã goam yaa all goam la b sẽn taasdã yaa all goam la b sẽn taasdã bala b sã n kẽng tãn-poorẽ wã n tʋg n dɩk bʋʋg gãngo walma bull gãngo n manegɛ n pɛka tɩ yɩ sõma tɩ b rɩkɛ n mumd ne alqur'ana pa leb ya bull gãngdɛ n yel pa bull gãng yaa sɩ bulla gãngã sẽn dɩk n paam n mumd ne alqur'ana n zãada yẽ lebga alqur'ana kalimatul hikmati dalatul mumin gomd sẽn yaa nafa gomde n yaa gomd tɩ zemse n yaa albark gomde gomd sẽn tõe n tall ned n kẽng arzẽne gomd sẽn tõe n maneg zaka gomd sẽn tõe n maneg tẽngã dalatul mumin yaa mumin bũmb menemdga mumina sẽn tʋg n yaa zĩig ning fãa rɩke me do rẽmba pagba rapa demande la doose la y waoog Wẽnd n waooga tɩ tʋʋma la y waooga alqur'ana n waoog lislaamdã n waoog y mens tɩ d no-wẽa rɩlla pa tõe n gɩdg tɩ d pa tẽeg taab Wẽnnaam sɩda dɛ rɩ sã n maane pa zems ye. La ka yi kãngã yiib ninga sẽn yi wã wẽnd nonga wãnda tɩ tʋʋma nonga wã yaa wẽnd la y waoog yaa tɩ tʋʋma la y waoog yaa n waooga lislaamdã la d pa tõe n tɩk rɩlla n yet tɩ d pa na wilg taab sɩd ye. قل الحق ولو على نفسك. Pa bũmb me la d ne zug n tõe n togs koe yaa wa zu-maaneg bala tɩ Wẽnnaam sã n wa tʋg sõng tɩ gom sõm sã wa n tʋg zems fo tʋʋma tɩ f pʋʋs Wẽnd barka goamã pʋgẽ gom sã n wa tʋg zĩnd beene tɩ yaa fo zʋgr tɩ pa zemse bɩ fo maan sugri Wẽnnaam yĩnga a tɩ tʋʋmã yĩnga la f beoog daar gãagã yĩnga tɩ ned yẽ sã n pa tar heisa yaa mosɩ bal n paam fo ninsaal na paam hei wã yĩnga n paam tãsg soabã yĩnga la Wẽnnaam sẽn wa rẽ tɩ la ilaha illallah Mohamad rasulallah tɩ f bãng tɩ yẽnd soaba la pili faoore n yɩɩd bũmba fãa yẽ soaba sẽn wa n tʋg n gom-gomd ninga rɩ n sũmb ne tũudum la fo bas f rɩlla. Donc suratu Safi Wẽnnaam goamã me yeele n yet ya ayuha allazina amanu pa nebã taab wã yãmba neb nins sẽn zĩ kɛlgdẽ wã tẽngã pʋgẽ ka rẽmba yaa yãmba ya ayuha allazina amanu ya yãmba neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnde n zĩ n kɛlgdẽ la pa zĩnd wa n zʋa zĩigã vẽenem wã yaa yãmba bala alqur'ana bɩ fo gafẽ wã a yãrem tɩ yãmba mumin namba a nabiyaam n sʋkde ne Wẽnnaam koɛɛga tɩ yaa hal adullukum ala tijaratin hal adullukum ala tijaratin milgi commerce bi milgi commerce meng bi nabiyama tasa woto sẽn yeel woto wã neb kẽer sẽn da yãkd tɩ n koɛɛma tɩ kẽerb keed raado kẽerb ra peed burmusi kẽerb zĩ sõsda bɩ ka wurururu nan tɩ kelge a tɩ b na paam commerce n bãngẽ sãn mikame tɩ yaa ki koosgo b na paam n kẽ pʋgẽ sãn mikame tɩ yaa yug-yug koosgo b na paam ligd namba bal nabiya Mohamad yaalame tɩ b wata wilg b commerce b wa n ta n yɛs kira la nabiya Mohamad yaa Wẽnnaam yeel mosã tunjikum yaa commerce ning sẽn na n tɩlg ya min azabin alimin n yi nang sẽn yaa nan-zabdgã pʋga commerce sẽn tõe n tɩlg ned yi nan-zabdgã pʋgẽ alkiyam daara yẽ la commerce berem sẽn tʋg n yɩɩda yẽ la nafr sẽn tʋg n yɩɩda la dũni rata dũni nonga sẽn pa ne Wẽnde la a pa ne tʋm-tʋʋma la a pa mi tɩ kũum malɛk bɛbame n pa tẽegd n sãmbd tɩ kũumã na n wa paamã yẽnda daar ninga bãmba rãmbã lebga me n looge n gomd dũni ka yelle tɩ fo gomd laasr yelle tõnd sã n bɩa commerce sẽn na n maneg yella mos-mosã kae la fo yet tɩ tunjikum min azabin alimin aha mumin namb ning sẽn dat b wãnda wã yãmb kelg mosã bala pa fãa n looye baar sẽn be ka wã Wẽnna kõt faa yam sõngo a soetan na n dɩkda tagsg ninga n nongd nimb sũuri sẽn tog tɩ commerce sẽn yaa alqur'ana pʋgẽ commerce sã n da wilgame tɩ yaa na yug-yug koosgo walla d sũurã nooma la sã wa n lebg tɩ na n tɩlg yɩ laasr namsgã yã wã ya gom-bãaneg wa nimb na n tagsda woto kɔa bũmb ning sẽn tõe n tɩlg f yɩ laasr namsgã ad bũn-kãngã manegd fa dũnika a manegda f yell dũnika hal n tãag laasrẽ gomda sẽn gom woto y sawa la nabiya Mohamad yɛɛl yaa commerce sã n data rɩla wãnda a pipi tu'minuna billahi kõ sɩd ne Wẽnde wa rasulihi la y kõ sɩd ne tɩ tʋʋma goamã pa woto bɩ la sõor sẽn waoogã goamã sã n gom daa ninga rata wegsgo y sã n dat commerce ninga nug tʋʋmd ninga sẽn tõe n tɩlg y alkiyam daar namsgã kõ y sɩd ne Wẽnde la y kõ sɩd ne tɩ tʋʋma limaangã do sẽn ta tɩ limaangã limaangã bɩ bõe zugu limaangã zawa zeng raada a yoob zugu comme l'islam da yẽnda zawa zeng raada nu zugu zeng raada nu zugu la l'islam da zawa shahadatu an la ilaha illallah ani anna Muhammad rasulallah wa iqamu salati ita'u zakati sawmu ramadana hajjul baiti liman istada ilayhi sabilan l'islam da zawa zeng raada nu kãensã zugu rẽla l'islam da la limaangã do yɛla wãn n pit fo nengẽ paga nengẽ rawa nengẽ tɩ b yɛta limaangã pidame dɩ na n kõ tɩ rɩla nanda yɛla yoob n be rɩlla n pit ned nengẽ tɩ b yɛta soaba kõya sɩda ne Wẽnnaam sɩd kũun sẽn pidi a ra yɛlmã yaa bõe. Al-imanu billahi, tall basem yam ne Wẽnde, n kõ sɩda ne Wẽnde. Faamame la Wẽnd mengã n dang n kõ sɩd ne fo ãdem-biiga yãg wã bao fo nengẽ tɩ f kõ sɩd ne yẽ Wẽnde, bala fo ra kaba ye wã tɩ zĩndmã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam gũ fo, Wẽnnaam dɩka a toog n gũ fo n finance fo fɩ sabila zaalem, n kõ f vʋɩɩm zaalem, n kõ f naowã zaalem, n kõ f nusi zaalem, n kõ f laafɩ, hal n wa kɩt tɩ f wa dũni poor zugu, f pa f sẽn pʋʋsɛ, pa f sẽn loe noorɛ, pa f sẽn yãk zaka, a kõ fa rella zaalem tɩ f pa tar pãng ye n wa waka n pa tar kurg n pa tar neoor ye mosa, tɩ Wẽnnaam yaoog n kell n gũ fu tɩ f wa lebg kãsema n tar pãnga n pid baaliki, tɩ Wẽnnaam yaoog n yeel mosã rɩk f pa tar pãnga n kõma tɩ m zã, rɩk f pa tar arzɛkã n kõ maamã Wẽnd tɩ m zã. Rẽ la limaangã. Donc maan bas yãmb ne maamã Wẽnd sa. Mam dang n maana yɛl n kõ fo ãdem-biiyo sẽn na yel tɩ fo tikri la n bãng tɩ maam Wẽnnaam pa zãmbd f ye. Naab ning sẽn gʋ f moag pʋgẽ wã, a na-kãngã yaa naab dɛ. A donc mosã bas kõ-sɩd ne maamã Wẽnde. Donc a rãenemã mosã limaangã sẽng raad rãenem al-imanu billahi, maan basem yam ne Wẽnde tʋm ra yɩ kʋʋme ye, la ra wẽg ned ye, ra zãmb tɩ wẽgda na n põsg f dɛ, ra zãmb ned ye, la tʋm n bao f halala. Fo sẽn wa n paam neemã ninga, pʋʋs Wẽnnaam barka. Bũmb ning sẽn loog tɩ f pa paama, bas rɩla tɩ looge. Faamame Wẽnd sã n maan tɩ yaa bõndo nedg zẽed la f na n dɩt n nananda, rɩt rɩlla la f modg n baoodẽ. Wẽnd sã n maan tɩ f na n paama nemd daar n pul bɩ n kʋʋm, fo na puli. Wẽnd sã n maan tɩ f na n kẽnda na wã, pʋʋs Wẽnd barka. Ra gɩdg ned n dɛɛga weef ye, ra gɩdg ned n dɛɛga motɛɛr ye. Wẽnd sã n wa pʋgẽ tɩ f paama motɛɛr n zaoẽ, pʋʋs Wẽnd barka. Ra gɩdg mobil soab n mam sẽn na n dɛɛga mobile ye. Basa ned fãa gɩd kɛpɩ na bũmbu Wẽnd n kõ yã wã, fo me sẽn bõos Wẽnda, Wẽnd kõt fo me. Al-imanu billahi, kõ sɩd ne Wẽnde. T'a sẽn zãf zaamẽ wã, a pa yĩng fo yɛl rũndã, a na n kell n zãf lame. Fo yaa pãga woto, fo yaa ra wa woto, a rɩk pʋgẽ dog meng yaa nana la fo toome tɩ ned rogla pa sẽn wat n tar pʋgã yaa yee n tar pʋgã la ra wa rɩlla n pa nukula kae, ra wa me tara pʋgẽ wɛ. Bõe na n dog tɩ bũmb ninga b miyame la yaa b sẽn yaa tɩ rogdame tɩ yaa sõma la bãmb me sũ-keelmã la kae mia sẽn na n yɩ soab la a rɩ meng yaa nana la. Donc yaa maan bas yãmb ne maamã Wẽnd sa tɩ mam ket n tõe n zãf lame, n zãf f yãadlmã wã n kata la m wa ne f tɩ f ra kabe wã, maamã Wẽnnaam tõe n zãf lame. Donc rãenemã ma sõngo n baab sõngo limaangã sẽn zao yɛl ning zugu tɩ b yet tɩ limaangõ a pipi pilie wã, a pipi naoorã kõsd ne Wẽnde. Sẽn paasda yiib soaba, wa malaikatihi, kõsd ne Wẽnnaam malɛk namba. Faamame malɛk namba a yiib n zao f bag peeda, fo sẽn pɛsg ba pa lut ye, kõsd ne malɛk kãensa. Fo sã n tʋm sõngo, rɩtg malɛka gʋlsda yel sõngã. Fo sẽn tong rogem, rɩtg malɛka n gʋlsde. Fo sẽn maan neerɛ, rɩtg malɛka n gʋlsde tɩ goabg malɛka maan kasete. Fo sẽn walem n tʋ nedmã, tɩ goabg malɛka gʋlsɛ. Fo sã n walem n welg rogem, tɩ goabg malɛka gʋlsɛ tɩ rɩtg malɛka ye kasete. Al y kõsd ne Wẽnnaam malɛk namba, kõsd ne Jibrila, kõsd ne Mikaila, kõsd ne Wẽnnaam malɛk namba. Limaangã zẽng raada yiib soab la re al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Zẽng raada tãab soabã, kõsd ne Wẽnnaam gaf namba, gaf namb ning sẽn sik n kao la bila Musa namba, kõsd ne rɩlla, pa yet tɩ f na n bao rɩlla n tũ dɛ. Gaf namb ning sẽn sik n kao la bila Daood namba, kõsd tɩ gaf namba yɩ sɩda, Linjila yɩ sɩda, Taurata yɩ sɩda, Sufi Musa Ibrahima yɛ sɩda, kõsd ne gaf kãensa. Wa kutubihi, alqur'an ning sẽn be fo nugẽ wã tɩ b karemd n wilgd fo tɩ yel-kãngã n segde, yel-kãngã pa segda, kõsd ne alqur'ana goama. Soor wãna wãna sẽn dɩk komb kɩɩs karengõ tɩ ning b maan yʋʋm piigo tɩ alqur'an la a karemda, a pa sõnga bãmb me lalga. A pa me a pa sõng n pa wumsi, a pa sõnga ba n tʋm baa faa tɩ alqur'an la a karemda tɩ alqur'an kãng gomd wa be fo zakã pʋgẽ tɩ fo manega fo zakã zʋgdɔ tɩ kõmbã pili tɩ pagba pili tɩ fo todgɛ. Est ce que fo wan dɩk biigã n kẽes karengã yaa yʋ-baoor yĩng bɩ yaa Wẽnnaam yĩnga? Sã n yaa Wẽnnaam yĩnga, fo manegda zakã. Sã n yaa Wẽnnaam yĩnga, alqur'ana aya ra yembr taoosã wa kɩɩsd f zakã pʋgẽ, fo na bas f tʋʋma tɩ qur'ana aya ra yalse t'a saglgã yalse tɩ rogem tõnge tɩ kãsembã zoe bãanega nin-bãanega tɩ bãanega zoe bɛda nin-bãanega tɩ pagba pili tɩ kom-puglã pili. Zakã soaba na tɩ tɩrga a ne pagba yiibã tɩ sʋka, a ne pʋg-yɛngã tɩ sʋka, a ne pagba wãna tɩ sʋka, zabr kʋ zĩnda ne yagsã tɩ sʋke tɩ sã n mik tɩ qur'ana karengã yaa sɩda. Qur'an pa bɩ sẽn na n be ned ning roogẽ baoog sẽn vẽ fãa yaa kogo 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 kogoe ya da riki bɩ n dogl qur'an zugu, da rogl bɩka qur'an zugu, rok tasbiya qur'an zugu, bũmb pa rogd qur'an zugu. Rɩ fo fasma yella meng võore bũmb ka be qur'an zugu tɩ nimb tʋg n dɩk yood pɔk n wa regle n yaa wan tar tɩ rok tasbiya qur'an zugu, rok vɛɛr qur'an zugu, rok gogle da maani woto, rok da regl qur'an naoose regl zugr sene la fo wan dɩk pagã wa regla fo pa tab qur'ana la fo taba la ne nao wɛ. Wakat kãngã baa fo sã n kɩ põntr n dɩk qur'ana yagl be tɩ yood pɔk be beene tɩ fo pagã pa pilli ye, qur'ana pa yagl yĩngr bɩ a tẽnga fo yĩngame la baa fo yagla põntr zugu yaa a me tɩ tɔll n be yĩngrã bũmb ka be zugu. Fo sã n kɩɩs rɩla n yiisã n dogl yĩngã t'a kõ zĩnd bũmb tẽngrɛ tɩ saasã ket tɩ yĩngrã n daar saagã n pabd qur'ana mosã tɩ Wẽnnaam kãab fo fooma sõma. Qur'ana sẽn yet tɩ fo rɩ halala ned sã n wa présente haram baa sẽn zam to tʋs lebse. Mam pa rɩ ya Wẽnnaamã pʋgẽ n da bɩ a ma pʋgẽ tɩ Wẽnnaam zaab kẽng n belem ka ne fo harama. Wẽnna baasd fãa neere la d sã n wa lebg tɩ bũmb ning sẽn pɩʋg fãa ye tõnd hir haram n pɩʋga hir, wagdem ligd n pɩʋga hir, zãmb ligd n pɩʋga hir. Wai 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 wai, baa kurkur me ne tũusdame, kurkur tũusdame n dɛ. Kurkur sã n pɩʋgd tɩ fo sẽn yõkd f mui, kurkur taoog ka ne f muiã a pa baood fo. Allahu akbar, wallahi. Sʋk nem seedb n gese bɩ pa min seed nemda tɩ kurkur pɩʋgde bɩ sʋkda b nem seedg yelle. Kurkur gilgd n baooda a ko-soalsg beka do na n deem beede la fo ya ba fo yaa me pa tũusde. Kurku ya tũusdame tɩ kurku raab sã n ya kurku yãng la a pʋgda a sã n tʋg n ya bũ-yãnga a taoog ka bɛ boɛs meng tũusdame boɛg sã n ya kurku yãnga pa baoodɛ. Wai tɩ fo wai maan sugr dɛ tɩ fo ya ned dɛ la a sã fo pa na yɩ tʋm koe. Wẽnna baasd fãa neere ya rabbi wẽnna kõt limaango al imanu billahi zẽng raad nins limãngã sẽn sʋmba kẽne zugã a rãyẽdmã la wã kosd ne Wẽnde la f kosd ne malɛk namba la f kosd ne Wẽnd gaf namba bas gaf nam nins n kell nanda kosd ne f alqur'ana. Wallahi ned wo ned sẽn karem la a pa kosd ne alqur'ana walma fo yalem tɩ fo bɩ alislam da dĩinã pʋgẽ la f pa kosd sɩd ne alqur'ana aya namb kẽere n yãk aya namb kẽer n nongẽ la f kisg aya namb kẽere baa f pʋʋsda baa f yayind fu-bɛda baa f ki maka hakika f pa lislam. Fo tara gafa to n tõe n kãndg f sẽn pa qur'an la bɩ fo tara nabiyaamã to sẽn sik alqur'an gaf n kõ fo tɩ fo tũud rella sẽn pa alqur'ana la fo na n basa alqur'an la f tũga f bʋgɔ tɩ rɩlla la sɩda tɩ Wẽnnaam meng yeel alqur'ana pʋgẽ alqur'an ning sẽn zãada la wanzalna haza alqur'ana la tɩ maama Wẽnnaam sã n sik alqur'an ning tõnd sẽn zãada ala jabalin tãn-bed n kẽeng zugu tɩ tãngã fasamda yo ning sẽn be qur'ana pʋgẽ wã tɩ tãngã fasam ra zãmba ned sẽn be alqur'ana pʋgẽ wã tɩ tãngã fasam zoe wẽnd sẽn be alqur'ana pʋgẽ wã la ra'aytahu hakika fo na ya tãn-kẽengã khashi'an t'a wã ya me n bʋgs tẽma min khashiyatillah wẽn zoɛɛgã yĩnga tɩ alqur'an kãngã zig fo zak wata pa kãndg fo n karem alqur'an kãngã yẽbg n dɩk raam yũ n karem alqur'an kãngã n yẽbg n dɩk yood pɔk tɩ be be n pa zo yãmb yẽbg na n yik n yals ne n tapi n dɩk ninga n toos wẽnd tɩ allahu akbar wẽnd ne wẽnd tɩ allahu akbaru yoodmã akbaru kae. Ya vẽenega wallahi sã. Al sa pisga f sã yet Allahu akbar. Ya gom bedr tɛk kɔa. Wallahi sã wadgo. Fo sã yet Allahu akbar. Naam. Ya wagadem le poorẽ. Ya sɩda. Allahu akbar. Naam. Zãmb kẽngr menem. Wallahi fu me kã. Allahu akbar. Naam. Munafignem kẽngr n zãamam ka. Allahu akbar. La pa zĩ kãngã tɛka la f lebg n tʋ ne zãmb soabdɛ a sẽn sa wa sayb. Allahu akbar. La Allahu akbaru. Naam. Sami Allahu liman hamda. Wallahi. La sẽn paooga wẽnna ye wẽnd pa wʋmd illa la. Ah, a wʋmame. Pa sẽn pẽgdbã walla a wʋm ya koe. Aye. Neb nins sẽn paoog b wẽnda wẽnd wʋma rillame. Pa sami Allahu liman hamidahu. Ah. Tɛkdɛ. Ah. Baa sẽn paooga wẽnda wẽnd wʋma rillame. Ya woto. Fo sã n paoog wẽnnaam bɩ f tuub n bas. Allahu akbar. Limang zẽng raad tãabã la wa. Ah. A Wallahi. Wa kutubihi. Naam. Wa rusulihi naas n soabã la f kos sɩda Ah. ne wẽnnaam tɩ n tʋʋmba. Allahu akbar. Tʋm-tʋʋmba sẽn sagl saglg ninga tara tɩ ya sɩda. Wal yaum al akhir la f kos sɩd ne daar yaoodbã. Naam. Woto. Alkiyam daara. Wallahi. Ah, watame. Kĩig yik tɩ b sʋk ya tʋʋma Ah. kõ sɩd ne rɩlla dɛ. Sɩda na ya wallahi. Bãn nimb sãmb rãmb tɩ no tɩ b sã n kiis sayame. Ah. Hal tɩ kẽerb tolg n tʋg tɩ l'enfer n'est pas existe. Allahu akbar. Tɩ bugmã pa sɩde. Eh. Wẽnnaam pa tõe n naan ne t'a ya neer woto t'a a rɩka yẽbg n yõogdẽ. Allahu akbar. Ãmbo dɩl fo minimã yɩɩda wẽnd mosã wa. Wallahi woto. Fo menga la sẽn yõod sẽn pa sõma wã wa fo pa tõe n yõod sẽn pa sõma la f yet wẽnnaam yõog wẽnnaam bas sẽn pa sõma n pa yõogdɛ. Wallahi patun. Tõnd tɩ sẽn pa sõma fãa d yõogdmo. Ya sɩda. Wẽnna baasd fãa neere wẽnna paasd fãa limaango wa rusulihi kõ sɩd ne wẽnnaam tɩ n tʋʋmba limang zẽng raad la Ya wanda. woto. Wal yaum al akhir Naam. la f kõ sɩd ne daar yaoolmã. Allahu akbar. Wal qadari Naam. la f kõ sɩd ne wẽnnaam kʋrdga. Wallahi wallahi. Kõ sɩd ne wẽnnaam kʋrdga. Ah. Pa yet tɩ f zo tɩ n ne põ tɩ be taoora tɩ f tʋ le põog wã dɛ. Ay. Ra loe põog pʋgẽ. Allahu akbar. La f sã n zot sor zugd tɩ yell ning wa paam fo menga sẽn yaa n pa mi tĩiri. Naam. Da rɩkr n kõned dɛ wẽnd sẽn kord tɩ ya sõma Ah. kõ sɩd ne rella. Sɩda. A sẽn kord f zugd tɩ pa zemse Naam. kõ sɩd ne. Ya woto. La f sã n na n maan sob nambã wɩsgɔ. Ah. Bil fãa tɩ kɩɩmsã maan wãnda. Wallahi. Bil fãa tɩ kɩɩmsã wẽ zagla. Naam. A vʋɩtbã sã n pãbd tɩ kɩɩmsã pãbda. Ah. Tɩ wẽnnaam me mosɩɩbã yẽbg n bɛ be. Naam. Fo na n põsa yɛɛne. Kohorda wallahi. La f sã n gãd wẽn-yɛngã Naam. n tagsdame tɩ rɩla sãoogd dɛ. Insa wada wallahi. Zabr sã n wɩng baa kɩdg fãa tɩ f tol n dɩk n kõ neb kẽere. Woto ba. Tɩ yaa zagl na n maana woto. Naam. Yaa zagla. Ah. Wẽnna baasd fãa neera donc limaangã zoata bãmba zugu. Ya woto. Yɛla yoogã zugu donc limaangã na rɩlla rɩla wẽnnaam yɛɛl yaa Naam. neb nins sẽn kõ sɩd ne wẽnda na n wilg la commerce sẽn tõe n tɩlg nang sẽn na n zabdgã pʋgẽ kõ sɩd ne wẽnde la a tʋ tʋʋma. Allahu. Wa tujahiduna. Naam. La y modg n nidg pãng n sõng lislaangã dĩinã. Ah. Bi amwalikum. Naam. Ne arzegse. Allahu akbar. Arzegse la sẽn tʋg manda wã. Wallahi arzigisi. Wa anfusikum. Naam. La y yõya. Wallahi. Neb la sẽn wɩk b meng n yiis b tʋʋlgɔ n tʋm yã wã. Wallahi wallahi. Wa zu-kãngã koe. Naam. Neb me la sẽn sẽbg b sʋk n bas b gõeem n wa zĩnd n na n kelga. Ya woto. Wã yaa wẽnnaam tũudo. Wallahi. Wẽnd tɩ d sã n pa mi bũmb sẽn tar yõod n tar albarke. Naam. Tɩ yã wala yõod sẽn tar albarke zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamuna d sã n yaa n mitba Ah. tɩ sẽn sõd n togs woto wala sõma n tɩ yɩɩd kɔ. Allahu akbar wallahi. Wẽnna baasd neere. Amin amin. Rɩ poore tɩ d sã n maan rɩla wẽnnaam yaafda d zunub namba. Ya woto wallahi. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم يعني نيش شرن تغسو توا إنسان مان لله يغفر لكم ذنوبكم وإنم يغفر ذنوبنا Ya fada mai wallahi sawadu. ويدخلكم جنات لكن في أرزن Ya woto. تجري من تحتها الأنهار نعم. تكوشوني ناهزوت أرزن إتاسنا بلا تيشتنغر Wallahi wallahi. ها Ya woto. كوزان كوشوغ ببين Naam. أرزن بوكم بيني تبسان داتا تفيا كنيو Wallahi. بيسم كوشوغ زوت بيني Naam. sã n dat tɩ f yãk n yũ Allahu akbar. Pa miig la pẽedre dɛ. Ah ah. Wẽnd sẽn maan naaf tɩ bĩisem yit tɩ be wã. Ah. Wẽnd tõe n maana bĩisem Naam. tɩ naaf kaba ye. Allahu akbar. Faamda sõma. Wallahi fam. Kẽer wat n sʋkrame tɩ naka kãensã bɩ a yɛne neb ning sʋkr woto. Ya woto. Yaa n na n sek b na n pẽedẽ tɩ kos-wood zoatẽ. Wallahi. Nimb sɩd pa mi bũmb baa Ya kɩdb. woto wallahi. Wẽnna baasd fãa neere. Amin amin. Salli ala rasul. Wa sallim. Wa masakina tayibatin. Ah. La a leb n ning zĩig sẽn zĩ neeb pʋgẽ. Wallahi. Zĩ yelmã pʋgẽ. Naam. Pa noodã ye woto dɛ le poorẽ wã. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Wẽnnaam maanda neer kãensã fãa n kõ yã. N sã n pa mi pʋɩɩr sẽn ya pʋɩ-bedre, wa zalika huwa alfawzu alazim, pʋɩɩr sẽn ya pʋɩ-bedr la wãnda. Wa ukhra, Wẽnnaam tɩ ha yɛla taab me n be be tɩ yãmba a mumin pʋgsẽ ne mumin rapa tɩ y nong rɩlla. Ẽnna ya bõn-bʋgɔ nasrun min allahi. A me tɩ yãmb ratame tɩ Wẽnnaam sõng y wɛ. Pagb ratame tɩ Wẽnnaam sõng ba, mumin rap ratame tɩ Wẽnnaam sõng ba, mumin zend namba ratame tɩ Wẽnnaam sõng ba. D sã n dat sõng kãngã n dat wao kãngã, toujours d kell n le poorẽ wã. Tu'minuna billahi, kõ sɩd ne Wẽnde, wa rasulihi, n kõsd ne tɩ tʋʋma, wa tujahiduna, la y nidg pãng n sebg y sʋka, bi amwalikum, ne arzegse dĩinã na zẽkɛ tɩ wẽng lʋɩ tɩ zug-sõng zẽkɛ, wa anfusikum, la y mensã me paase. Fo zakã sã n pa zemse, modg n sebg f sʋka tɩ f zakã tẽ tɩrga, kõmba tẽ tɩrga, pagba tẽ tɩrga. Ba wa mikame tɩ yaa rao me n pa zems yẽ gomengẽ soomã pagã rɩk zug-sõngõ sẽn na yɩl n tɩ rao tẽ tɩrga. Ya rɩ la boond tɩ jihaadi la lemsãmb rãnd tɩ b sã n yetɩ jihaadi bala y fo me yik n dɩk soog n tʋg n bao ned n keen kũ. Yẽ pa yaa yalemdo, pa jihaadi dɛ. Jihaadi pʋgẽ, nabiyaamã Mohamad ne sahabsã sẽn zab jihaadi ninga pa woto la b maan ye. Wẽnna baasd fãa neere. Wa bashir lmuminina, noog mumin namba sũuri pa woto bɩ la a lebg yeel mosã tɩ wãna mumin namb nins n sod n roogã. Ya ayuha allazina amanu, mumin namb nins sẽn sod n roog n togsã, kunu ansarallahi, sebg y sʋk n lislaam da dĩinã sõngdba, kama qala Isa bnu Maryama lilhawariyin, wa Isa sẽn yaa Maryam biiga sẽn yeel hawariyin dẽmba sẽn wa n we bɩllɛ tɩ zʋgda sãam tɩ ned fãa maan sẽn datẽ t'a Isa moon n baoolba bas y wẽngã maanego tɩ b mamsd n dat n kao Isa menga. Isa makame n kong na n boole man ansori ila llahi, Alla na n sõngma tɩ m taas Wẽnnaam tɩ tʋmda. Qala alhawariyuna, tɩ hawariyun dãmba n yeele nahnu ansarullahi, Isa kẽng tɩ tõnd na sõng fo, kẽng tɩ d na sõng fo. Nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallama man dĩin dãmba sõnga la sõng-kãngã buudu rɩla lislaamd sẽn paam pãnga. Ba mos mosa d yaab namba sẽn loogã sẽk tɩrsa sẽn loogã neb keer n sõngba tɩ sɩda kẽng taoorẽ. D vaɩs d meng dɛ la d tags sõma, d gãage la d kẽn zĩigẽ. Fo sã n yaa yɛl sẽn yaa sɩda, modg tɩ fo tɩ sõngbe, modg tɩ fo yõora meng sõng beene pa neda dɛ. Fo sã n sũ kɩneda fo pa tõe n sõng ne t'a kẽng ne Wẽnnaam sɩdi. La fo yaa n pa sõng Wẽnnaam sɩd togsme, a na n dɩyame, a na n yũyame. La fo sã n sõng, fo na paam yel-sõmdɛ wa fo na paam arzẽne. La soor sẽn waoog tõnd menga soor sẽn waoog prefɛɛrame zĩlim-beed sã n yɩ pʋɩ b saka b na rɩgs b arzegse n sõng zĩlim-beedã tɩ zẽkɛ la b yaoog n pa tar bil menga. La sɩda pa rat yĩnga, la pa tõe n zab ne sɩda yĩnga. Sã n paam ned sẽn na n zab ne sɩda t'a mudi, yẽ soaba la b sõngra. Fo wakɩr sã n kẽ pʋgẽ, fo paam yelle. Fo pãng sã n kẽ pʋgẽ, fo paam yelle. Fo noor gomd sã n kẽ zĩri sõngr pʋgẽ, fo paam yelle. Bala ya sõngrã ya sõngrã a rɩla n kɩt tɩ d wẽngã paase. Ned sã n yik yaa t'a na n tʋg n paba wala zamaan arzɛk n sãam, t'a na n tʋg n paba mobilis n sãam, t'a na n tʋg n yõyame t'a boole ned piiga wa tɩ d kẽng n tʋg n yooge, wa tɩ d kẽng n tɩ yooge. A sã n vɩlg n get ne pisi n be be la a sẽn tar kẽnde tɩ bãmba tũudi la sa wa tɩ d kẽng n tʋg n yõog wãnda. A sã n vɩlg n mik tɩ ned baa yembre ka tɩ yaa yembre tãoo koɛɛg ninga sẽn da zẽk tɩ wa tɩ tʋg yõogã sã n pʋgẽ baasda ne yeela subhanallah alhamdulillah fo yã wã a na n wudgame n kae, a na n wudgame. Bon, la ne yãng sã n wa yik ne sãangã tɩ neb piig paas tɩ sãam, est ce que yaa ne yãngã sãang la yaa neb piigã n sãam pa ne yãngã ye? Donc d gũus sõma Wẽnna kɩt tɩ d sõng sɩda. Salli ala rasul na n yebe la m kõ yaa Sayidna Ali gom-biisã wãna. Wẽnnaam sã n saka nafdame. Sayidna Ali asadullahi lgalib a yɛlame wẽn zoɛɛga goam zug la d sẽn be bala. Wẽnna kõd wẽn zoɛɛga ya rabbi, Wẽnna kõd limaamo. A Sayidna Ali yɛlame tɩ inna li ahli taqwa alamatun tu'rafuna biha, tɩ wẽn zoatba tara tagmase. Ned sẽn yaa wẽn zoata, a yaa pag t'a yaa rawa. A A tara tagmase n tar dalili tɩ f sã n yaa rɩla zug bal bɩ f bãng tɩ yaa wẽn-zot. Woto wallahi sa woto ko. Fo na taga sẽn kell n gese. Ya woto wallahi. La m pa na n bao wegsg wisge. Sayidna Ali yaa rame tara yẽlma sidgl hadisi wẽn-zota a sã n na n gom a goamda sɩda. Ya woto. A pa rat n yaga ye. Wallahi. Sidgl hadis a yaa pãg t'a yaa raoa a sã n gom gomde hakɩɩka sã n dat bɩ gillim y mikdame tɩ ya woto. Sida. Gomd ninga sã n wʋm tɩ pa sɛk yẽsgo la pa wõnd sɩda fo pa wʋmd t'a gomd rɩlla ye. Allahu akbar wallahi. La a sã n wa paam gomd gomd ninga yaa sẽn tar dalili. Ya woto. Faamame. Wallahi. Ra dãmbã sẽn loogã zoa yel kãensã Sida. tɩ b sẽn na n gʋls baa yaa nabiyaam n yeele sã n yaa fooma Yusuf n yeele tɩ nabiyaam yɛɛlame n sʋk all yeel fo Wallahi. tɩ fo yetɩ yaa Zakari n yeele. Allahu akbar. Ɔ la all yɛɛla Zakaria Ya woto. tɩ fo yetɩ yaa Usmaan n yet t'a Zakari n yeele. Allahu akbar. Hadis nambã soabg fãa ya woto. Ya woto tɩ fo wallahi. tʋg n yã mosã t'a Yusuf n yeelema a Yusuf n yɛɛlema t'a Zakari n yeele ye Wallahi. t'a Usmaan n yɛɛle t'a Sulemaan n yeele tɩ nabiyaam yɛɛlame. Allahu fo akbar. yagb sã n wa tɩ zĩnd be ned ning sẽn tʋg n baasa nabiyaam neng yet nabiyaam n yeela laasra yeela b pãbda. Sida wallahi sa woto ko. Pa yaoolem soaba ye. Ai. Hadis namba sẽn karem b mime hadis namba ye. Woto wallahi woto. Faama sõma donc sidgl hadisi wã yaa karen-doogo. Wallahi kan do so. Mam pa yet mam gomda sɩd dɛ fo m da yetɩ fo gomda sɩd dɛ la Sayidna Ali sẽn yeela Ali pa tʋm tʋʋma ye la Sayidna Ali a yaa nabiyaamã Mohamad bas yam soaba. Wallahi woto. Tɩ nabiyaam pẽga Sayidna Ali a bãngrã la a limaangõ Allahu tɩ Qur'an aya na n buisg sigi Sayidna Ali zugu. Ya woto wallahi sa woto ko. A gomda sẽn goma hakika sɩd ya woto. Donc mosa sã n yaa karen-doogo maam ne yãmba d fãa pagbã rapa d modg n kẽ karen-do-kãngã Ya pʋgẽ. woto wallahi tina. Sidgl hadisi baa mik tɩ fo sã n da gom piyo wa fãa yaa pʋ-yagbo modg mosã. Wallahi. Tɩ gom piiga a piiga fãa sã n pa ra yɩ sɩda bɩ fo modg n bas waya fãa la fo gom gom yɛnga. Wallahi. Tɩ sã n na n yɩ pʋ-yagbo bɩ yɩ gom yɛnga bal la pʋ-yagbo tɩ yẽnda me sã n bilfu la fo ra gom gom piig tɩ fãa yaa zĩl n beede. Wallahi. Wala tõnd sõsga zĩisẽ tɩ namba yũsã zĩsg gɛrɛ namba zĩisẽ wui noya sẽn wãad wãasg ninga Fana nay. Yaa wen-yĩmde tɩ wẽnnaam yaa wʋm pa yĩmde. Allahu akbar. Tɩ sã n tẽen zĩ-kãngã zẽmsdame n koa. Sida ma wallahi. Faamda sõma sidgl hadis. Allahu akbar. Sẽn paasda yiib soaba Sayidna Ali yeelame tɩ tagmã sẽn wat n be ne ned tɩ b yet tɩ yaa wẽn-zoata a daul amana sã n dɩk bobl n boble sã n wa rat bobla daare a kõtame. Kotame Allahu akbar. Sã n dat bobla daare a kõtame pʋgã yaa sẽn ne nin-kẽems kẽer b zĩnda sẽn loogã walla b gũus yel-kãnga fo sãn dɩk fakir kobsi bɩ kobs naase n yet tɩ pʋgã yãnga reeg n bĩng tɩ f na n wa rɛɛgame baa ringd yʋʋmdɛ kobs yiibã pa na mik t'a toɛɛmame a sẽn ninga sã na rogsa tẽgsẽ wã fo sẽn wa yet tɩ fo rat tɩ fo bũmba a rɩkdame n kõ fo daar fo mikdame tɩ ligdame meng n kʋdg sãam la yẽ ne n kõn sɩɩsẽ. Ya sida. La rũndã pa nana dɛ Wallahi. pa nana dɛ wẽnd mengã n sõngẽ. Sida wallahi. Wẽnd sõngame n kae RTL mone namba sã n da kabne tɩ bãnk namba kabne d na bãng taab zugd n paase. Wallahi ya woto sa woto ko. Lebsdame n daa Ay ay. pa kẽer la sã me n tʋg n peng neb tɩ yik n loogd n tɩ reeg bal n kaoog n sui Paso de. Tɩ sẽn yaa n pa sõd meng dɛ tɩ sẽn yaag n soab welg sʋkda tɩ ad la fo sẽn pa sõda la a welg sʋk yãagra tɩ na n lebsem la. Allah. Eh Allahu akbar. Yaa sẽn na n lebs la. Wallahi. Subhanallah. Sẽn pa na lebs fo na n sõd n bao fo ye. Wallahi. Yaa paag sẽn paam me a wedem wa sẽn kɩ bale. Allahu akbar. Wẽnna wã yẽ neb kẽer b zʋgdɔ a sãamda dũniyã Swati. La yel-wẽndã fo zʋgdã sã n kɩt ned sãam tɩ ned tɩ sãam zũnuub kãensã tɩ ned wa kẽng soaba neng t'a rata bũmb tɩ pa kõ ye zũnuub kãngã fãa wata fo nengẽ. Ya woto sa woto ko tipe wallahi. Wata fo nengẽ puisque ning rongame n wubi t'a wubrã yaa sõma t'a yaa nimbãan zoata ned sã n yaa t'a rata wa tɩ d kobga a nengẽ tɩ kob-sibã a nengẽ a saka rɩ kobga n kõ. Wallahi woto sa woto. Ning mengã sakame tɩ ba yaa kobg la pisi n bɩ a nengẽ tɩ fo taa n ning nintam t'a yaa fo alhaala tɩ pa nana ye a saka rɩ kobga n kõ f la bas pisiibã. Woto bala wallahi. Tɩ fo reeg n tʋg n mik tɩ zat yaa pʋ-yagbo. Wallahi. N pa nin togs f nabiyaam sahaabga yembre. Woto sun ko. Amr bn Umayya t'a Domri zãmba wedmo kẽenga wedmogã tʋ kaba ye. Allahu.